א גוט מארגן! מיטוואך פרשת נשא, בשורה טובה, אין די קומענדיגע פאר טעג וועלן מיר אנהייבן צו עפענען דאס פארלערנען די live אויכעט פאר מענטשן וואס ווילן מיטהאלטן live, וועט עס זיין אפן, מען מאכט arrangements יעצט אז מען זאל עס קענען געהעריג ערלעדיגן, און ווער ס'וויל קען אריינרופן אינעם טעלעפאן און עס מסדר זיין און זיך אזוי ווי כאילו אריינשרייבן אז ער וויל זיין דא פון די צוהערערס אויף די live. און אינו דומה שמיעה לראיה, שמיעה איז אסאך מאל ווען מ'הערט עס live בעסער ווי די ראיה ווען מ'זעט עס נאכדעם, אדער ראיה לשמיעה לשמיעה לראיה, שוין, צו מיר רעדן וועגן דעם אנדערעס מאל. וואו, כ'האב אזויפיל צו פארציילן. קודם כל, איך האלט נאך אלץ אין איין צוריקהערן אינטערעסאנטע מין feedback פון דעם פארפאסטן שיעור פונעם זונטאג. so האב איך געהערט אפאר מינע זאכן, איינער האט מיך א בחור האט אריינגעשיקט א message אז ער איז ממש ער לעבט פון דעם, ער זיצט אין ישיבה אבער ליידער לערנט ער נישט די זמנים אין ישיבה, די סדר ישיבה, ער connect נישט דערמיט, כאטשיג יעדן טאג א שעה, שעה צוואנציג מינוט, ווילאנג ס'נעמט, לערנט ער די גאנצע חק, ער הערט עס אויס און עס געבט אים חיות, ער וועקט זיך אויף צופרי, די פריעסטע וואס ער קען, צו קענען שוין מיטהאלטן דעם שיעור. דעם זונטאג זאגט ער איז ער אריינגעפאלן אין א שבר, אין א צובראכנקייט, אזוי ווייט ער געבליבן אין בעט ביז איינס אזייגער נאכמיטאג פון צובראכנקייט ווייל ער האט נישט געקענט מיטהאלטן דעם שיעור. און דא זעט מען די גרויסקייט פון חזרה, מען דארף נישט ווערן דערשראקן אז מען זעט נישט די שיעור, דארף מען צוריקגיין גלייך צו א פריערדיגע שיעור, אזוי ווי אפאר מענטשן האבן געזאגט זיי האבן געהערט די ערב יום טוב'דיגע שיעור, ווייל זיי האבן נישט געהאט קיין צייט, און זיי האבן הנאה געהאט אז איך האב נישט געגעבן זונטאג דעם שיעור, האבן זיי געקענט כאטשיג האבן דעם ערב יום טוב'דיגע שיעור. אן אנדערער האט מיך געזאגט אז איך זאל יעדע שטיק צייט פארפאסן איין שיעור, ווייל דעמאלטס כאפט דער עולם ווי שטארק זיי דארפן עס האבן. ווען מען כאפט, נאכדעם וואס מען זעט אז די שיעור איז פארפאסט געווארן, realize ט מען וואס מען פארפעלט און ס'איז א שטארקע, ס'געבט א שטארקע חיזוק אז מען זאל ווייטער continue ען. אין any case, ס'איז געווען אזוי באשערט, און ס'איז נישט געווען אזוי ווי איך האב פארפאסט א שיעור, ווייל זונטאג נשא exist. ס'איז נאר געווען פאריגע וואך האט מען עס פארגעלערנט, און ס'איז נישט געפערליך. יעצט גייען מיר אונז פארלערנען מיטוואך פרשת נשא, און נע, כ'האב געהאט א שמחה יעצט די וואך, אפאר שמחות, קודם כל ר' משה הכהן פריד האט בר מצוה געמאכט זיין אהרן הערש, אוי דאס איז געווען א גרויסע שמחה, ר' משה הכהן האט נאכגעזאגט א ווארט דארטן וואס איך האב נאכגעזאגט פון רמת וואלי אויף די וואכעדיגע פרשה, ר' משה הכהן איז איינער פון די כהנים הגדולים היינט, ער איז גרייט יעדן טאג און יעדע מינוט ארויפצוגיין שוין אין בית המקדש און טון די עבודה, ממש עס איז אזוי גרייט כאילו דו פרעגסט פון איינעם זאג מיר, דו ביסט גרייט צו גיין דאווענען יעצט מנחה? יא sure, וואס הייסט? אזוי גרייט איז ער. און ער איז טאקע מחנך זיינע קינדער אויך אזוי, צו די כהונה. און די בר מצוה פשעטל פונעם בחור איז געווען טאקע איבער דעם ענין, וועגן א בר מצוה בחור'ל וואס וואס האט בר מצוה יעצט און וואס דארף מאכן די כהונה, גיין די עבודה. על כל פנים, ער האט געהאלטן א דרשה דארט און ר' משה הכהן האט ער נאכגעזאגט וואס ער האט געהערט פון מיך בשם די הייליגע רמת וואלי איבער די ענין פון ברכת הכהנים, די כהנים בענטשן יברכך ה' וישמרך, און ס'שטייט אז מ'זאל עס בענטשן וצונו לברך את עמו ישראל באהבה, כ'האב עס שוין נאכגעזאגט עפעס אמאל צוויי דריי דא, אבער עס שאדט נישט נאכאמאל צו זאגן. רמת וואלי געוואוינט אין איטאליע, אין Italy, אין פאדאווא. עס איז ממש פערציג מינוט צו פארן מיט א קאר פון פון וועניס און 32 מינוט מיט א באן. קענסט גיין אויפן train station אין ווענעציע אינדרויסן פון די געטא. גייסטו 2 מינוט, גייסט אריין אין די train, ס'פארט ממש איין stop צו פאדאווא, קומסט אן אין פאדאווא און פון דארטן איז עס א קורצע שפאן פון דארטן צו צו די צו די שולס, ס'איז דא דריי הערליכע שולן, און קענסט אריינגיין דארטן און די רמחל איז געווען דארטן, און גרויסע צדיקים, און די רמת וואלי ליגט דארטן, ס'איז דא דריי בתי חיים'ס דארטן, און איין בית חיים דארטן איז טאקע די רמת וואלי, און אין אנדערע בית חיים ליגט די מהר"י קאצנעלנבויגן מהר"ם פאדווא, נאמען ליגט דארטן, אין די אנדערע בית חיים ליגט דארטן די אברבנאל, דון יצחק אברבנאל, ער איז נישט לכתחילה געליגן דארטן, אבער ס'איז נאר מפנה געווען אהין, אין מארי מינץ, און דארט אין יענע בית חיים ליגט אויך אסאך אנדערע. מפורסמים, מענטשן וואס גרויסע תלמידי חכמים און דענקערס, און האבן געמאכט א difference אין די וועלט. ס'איז א גרויסע גרויסע מצבה פון שדל, א ריזיגע גרויסע מצבה, תחו דמיו תהילה שטייט אויף דעם דריי ווערטער. און אזוי וכהנה וכהנה, ס'איז זייער אינטערעסאנט דארטן ווער ס'איז אמאל דארטן אין ווענעציע, זאל צוגיין קיין פאדווא אויכעט. Anyways, דער רמד וואלער טייטש אויף די וואכעדיגע פרשה, וציווני לברך את עמי ישראל באהבה, ווי איז דער מצווה געווען אז ס'זאל זיין באהבה די ברכת כהנים? זאגט ער ס'שטייט אין די פרשה, זאגט ער אין איטאליעניש, די זעלבע זאך איז אויך אין פראנצויזיש, אין ספאניש, אין די אלע לאטיינישע דארטן יענע שפראכן, מען זאגט די ווארט אהבה, אין ענגליש זאגט מען love, איך זאג אייביג עס קומט פון די ווארט לאהוב, אין לשון קודש זאגט מען לאהוב, ליב צו האבן, לאהוב, לאהוב, לאהוב איז געווארן love, אבער אין ספאניש און אין איטאליעניש זאגט מען amore, amore, כה תברכו על בני ישראל, אזוי זאלסטו עס בענטשן, ווייסט אזוי, אמור להם, זאלסטו זאגן פאר זיי מיט ליבשאפט. און ער זאגט גלייך אויפן פלאץ, ואל תתמה, זאלסט דיך נישט וואונדערן, שזה לועזית, דאס איז דאך א שפראך, א פרעמדע שפראך, אים גייסטו מיר ברענגען דא, דאס מיינט אמור? זאגט ער, ווייל די מקור איז באמת אלעס לשון הקודש, אלע שפראכן איז די מקור פון לשון הקודש, און די ווארט פארוואס אהבה ווערט אנגערופן אמור, איז ווייל אין אמור איז מרומז די דריי אותיות פון אש מים רוח, ווייל ווען עס קומט צו אהבה איז דא די עיקר איז באנוצט מען זיך מיט אש מים רוח, עפר איז די opposite פון אהבה, ווען איינער איז האט ווען איינער איז אין א state of ליבשאפט איז ער נישט lazy, ער איז נישט depressed, ער איז נישט down, נישט צובראכן, דאס איז אלעס עפר. ווען איינער איז אין א state פון איז רוח, מים, ס'איז אש, אבער נישט קיין עפר. So אמור איז מרמז פאר די דריי אותיות. אבער על כל פנים, so דאס איז דער רמד וואלי זאגט דארטן אין פרשת נשא. נאך א זאך, מען רעדט שוין וועגן די רמד וואלי, איך האב געהאט נעכטן אזא מאמענט, און איך האב געפילט אביסל, איך קען נישט זאגן down, אבער אזוי ווי א שטיקל, I don't know ווי אזוי אנצורופן, אזא שטיקל, איך בין געווען exhaustion, איך בין געווען tired און אויסגעמוטשעט, ווייל איך בין זיך אזוי ברוך השם פארנומען מיט די אלע זאכן אז איך האב נישט קיין צייט פאר גארנישט, מיין ווייב האט געוואלט איך זאל נעמען care פון די גארטן, בויען א gate ארום די גארטן, איך האב ממש נישט געהאט די צייט, און און האב איך איך האב אזוי געטראכט צו מיך, וואס טו איך דא, אפשר דארף איך עס, maybe family comes first, איך פארשטיי די גאנצע וועלט וויל מיטהאלטן דאס, אבער וואס טו איך דא? יענע סעקונדע איז ארויפגעקומען, איך בין אויף א group צוזאמען מיט די, פון איינער וואס ברענגט ארויף א גאנצע צייט ווערטער, שיינע ווערטער פון די רמד וואלי, קומט ארויף דאס, ניצוצות של אור, קומט ארויף, כאשר רואה האדם בדרך, ווען א מענטש זעט אויפן וועג, אשר הוא הולך, וואס ער גייט אויף דעם וועג, שנמשך לו ממנו תפארת מן הבריות, אז ס'איז פון דארטן שלעפט זיך ארויס א פראכט פון די מענטשן, בידיעה היא, זאל ער וויסן שהיא דבר טוב, אז דאס איז א גוטע זאך, ודרך ישרה און א גלייכע וועג, ולא יעזבנו, ער זאל עס נישט איבערלאזן. ס'האט מיך געגעבן אזא מין סימן, כ'האב עס ארויפגעווארפן אויף status און געווארפן פארן עולם, און איך בין געגאנגען ווייטער פעסט, איך האב לעצטנס אנגעהויבן ארויפצולייגן די די מ'קען זעהן אויף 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 איך האב ארויפגעלייגט לעצטנס די נאך די נאך די שיעור ווען סגייט ארויף לייג איך ארויף אלע סחורה וואס מ'האט גערעדט מיט די צייט און די צייט וואס דאס איז א title און די צייט א title און צייט אזוי אז א מענטש קוקט אריין אמאל א מענטש איז lazy אדער האט נישט קיין כח אדער מיינט ער האט נישט קיין צייט הייבן צו קוקן אויף די subject ער אה וואס זאגט ער וועגן דעם? וואס זאגט ער וועגן סאטמאר רבי וועגן טאנצן dubstep? וואס איז דאס? מ'געט א click אריין דארט און צייט גלייך האלט מען מיט דאס. אגב לגבי דאס האב איך געהערט לזה ולזה, צייטן מענטשן האבן גע call ט agree ען מיט מיך אז ס'איז טאקע אזוי אז די טאנצן איז עפעס out of hand, און אנדערע בחורים האבן מיך געשיקט messages דאס וואס די חתן וויל און מ'דארף משמח זיין די חתן און און די musician מוז שפילן וואס די חתן בעט און שוין. So מ'קען רעדן וועגן דעם, איך הער, איך הער, די חתן וויל דאס, that's the question. איך רעד נישט אז, יא, די חתן בעט זאל די musician שפילן, איך רעד נישט וועגן דעם. איך רעד נישט די musician זאל אויפהערן צו שפילן דאס. איך רעד פון די חתן זאל אנהייבן אביסל אריינצוטראכטן אביסל טיפער אין דעם, ווייל די fact, איך בין נישט אקעגן, איינער זאגט מיר דו ביסט, יא, דו קענסט, דו ווייסט, דו ביסט קעגן טאנצן. אליינס? ניין, איך בין נישט קעגן טאנצן אליינס. צדיקים פלעגן, שטייט צדיקים האבן געטאנצן אפאר טעג אויף אמאל האבן זיי געטאנצן. ס'איז געווען, טאנצן איז נישט געווען א, מ'מוז נישט אנכאפן א צווייטן צו טאנצן, מ'קען טאנצן אליינס, אין די ירושלים אידן האבן אייביג געטאנצן קאזאטשקע אליינס, איך געדענק נאך הארא איז אמאל געווען א גוי'אישע זאך, היינט איז די פרומערע זאך, אז מ'טאנצט, מ'טאנצט נארמאל הארא. און ווען מ'טאנצט ווען א DJ קומט אריין און הייבט אן שפילן, ס'איז דא נשמה'דיגע music וואס איז, ס'איז טאקע DJ music וואס איז נשמה'דיג, און און איך באמערק די חילוק טאקע, איך האב געטראפן נעכטן ר' הערשי קרויס, און צו האבן גערעדט וועגן דעם, און ער זאגט מיר ס'איז אינטערעסאנט ווייל ווען מ'טאנצט אליינס, א איד טאנצט אליינס, איז עס די האנט אין די הייעך, ער איז ער טאנצט צו עפעס העכערס, ער וויל אנקומען צו כלות הנפש, עפעס א מורא'דיגע דביקות ווען מ'קען טאנצן אליינס אזוי, אבער מ'זעט די טאנצן פון די clubs איז אלעס אראפ אראפ אראפ, דו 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 דו, וואס דארפסטו ברענגען פון דארטן, פארקערט, גיי דו העכער, you don't have to be, דארפסט נישט נאכמאכן, דו קענסט זיין לכתחילה אריבער, מען קען טאנצן beautiful אליינס, מען קען טאנצן און עכט אנקומען צו מורא'דיגע מורא'דיגע הויעכקייט מיט דעם, אבער מען דארף וויסן וויאזוי עס צו טון אז ס'זאל נישט פארלוירן גיין, anyway ס'איז א שמועס וואס מען קען אליין אריינגיין אין א אין א אין א מער א טיפעניש, אבער עס מוז לאזן פאר דאס מאל צו גיין ווייטער ווייל אונז האלט מיר שוין יעצט היפש אפאר מינוט אריין. so היינט גייען מיר continue ען אין דעם חק לרבי יואל, דאס טייטשט אין דעם מהלך ווי אונז זעמיר געגאנגען ביז יעצט אז נשא בית, continue מיר אונז ווייטער מיטן זעלבן אויסשטעל אז היינט גייען מיר לערנען איינס צוויי דריי פיר פינף זעקס פסוקים, און אונז האלט מיר שוין יעצט אינמיטן ליל שישי דארטן ווי אונז האבן אנגעהויבן צו לערנען דארטן והתודו את חטאתם אשר עשו, פסוק ז', קאפיטל נשא ה', פסוק ז', יא דארט האלט מיר אונז, און מען גייט גיין איינס צוויי דריי פיר פינף זעקס זיבן. איינס, צוויי, דריי, פיר, פינף, זעקס. okay, so לאמיר גלייך אריינגיין דערין. זאגט די פסוק אזוי. ווי האלט מען? פסוק ז', יא? והתודו את חטאתם אשר עשו. דא רעדט מען אונז אז דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, רעד צו די אידישע קינדער, סיי א מאן אדער א פרוי, זיי וועלן טון any פון די זינד פון א מענטש צו פעלטשן א פעלטשונג אין אייבערשטן, און יענער זעהל וועט זיך פארשולדיגן, ער וועט זיין שולדיג, והתודו, זאגט דער פסוק יעצט, פסוק ז', זאלן זיי זיך מתוודה זיין את חטאתם זייער זינד אשר עשו וואס זיי האבן געטון, והשיב את אשמו ער זאל צוריקקערן זיין שולד, וואס מיינט צו זאגן די קרן וואס ער האט געגזלט, בראשו צום ערשט, וחמישיתו, און זיין פיפטל, ער זאל צולייגן א חומ א פינפטל, יוסיף זאל ער צולייגן, צו פארמערן עליו אויף אים, אויף די קרן. למשל אויב ער האט געגזלט א הונדערטער, זאל ער צולייגן נאך א quarter, נאך א פינף און צוואנציגער. ונתן לאשר אשם לו, און ער זאל עס געבן פאר דעם וואס ער איז אים שולדיג. ויודען את חביהן דעבדי, ויסר את חבותא ברישא וחומשא יוסף עילויה, ויתן לדחב ליה. ואם אין לאיש גואל, אויב דער מענטש האט נישט קיין אויסלייזער, וואס מיינט א יורש, להשיב האשם אליו, צוריקצוקערן די שולד צו אים, וואס טייטש אויב דער נגזל איז למשל א גר, און ער איז געשטארבן, און האט נישט קיין קינדער, ער האט נישט ווער ס'זאל יורש זיין, איז ער אבער שולדיג נאך אלץ. האשם המושב, די שולד וואס ווערט צוריקגעקערט, להשם דארף ער עס געבן פארן אייבערשטן, וויאזוי געבט מען עס פארן אייבערשטן? לכהן, ער געבט עס פארן כהן, און ס'הייסט דער אייבערשטער געבט עס פארן כהן, די קרן מיטן חומש, מלבד די געלט וואס ער דארף געבן איז, חוץ פון איל הכפורים, די די ווידער פון פארצייאונג אשר יכפר, וואס דער גזלן וועט פארצייען בו עליו, מיט אים, וואס טייטש מיט די ווידער, עליו, די זינד וואס איז אויף אים, אויפן גזלן. ואם לית לגבר פרק לאתבא חובתא עליה, חובתא דמתפקדא קדם השם לכהנא, בר מן חרקי פיריא, דיכפר ביה עילויה. זאגט דער פסוק ט', וכל תרומה, און יעדע אפשיידונג לכל קדשי בני ישראל, צו אלע הייליגקייטן פון די אידישע קינדער, אשר יקריבו אשר יקריבו, זיי וועלן דערנענטערן לכהן צום כהן, דאס מיינט צו זאגן די ביכורים, לו יהיה, צו אים, צו די כהן, זאל ער זיין, וכל הפרשתו לכל קדשי בני ישראל, דיקרבון לכהנא, דיליה יהא. ואיש, זאגט דער פסוק י', און א מענטש, את קדשיו, זיינע הייליגע זאכן וואס ער דארף געבן פארן כהן, לו יהיה, פאר אים וועלן זיי זיין. ס'טייטש ער איז די exclusive בעל הבית פאר וועלכן כהן עס צו געבן. איש, א מענטש, אשר יתן לכהן, וואס זאל געבן פארן כהן זיין תרומה, און די אנדערע מתנות כהונה. וכבר ית מעשר קודשא דיליה יהון, כבר דיתן לכהן דיליה יהא. זאגט דער פסוק י א וידבר ה' אל משה לאמר, דער אייבערשטער רעדט צו משה אזוי צו זאגן, דא גייען מיר צו אריין אין א נייע subject, דבר אל בני ישראל, רעדט צו די אידישע קינדער לאמר אזוי צו זאגן, ניין, דבר אל בני ישראל, רעדט צו די אידישע קינדער, ואמרת אליהם, זאל זאגן צו זיי, איש איש, יעדער מענטש, כי תשטה אשתו, אויב זיין ווייב וועט זיך אוועקקערן פונעם ערליכן וועג, ומעלה בו מעל, און ער וועט betray ען, וואס טייטש, און זי האט געפעלשט, זי האט betray ען אין אים, זי האט געפעלשט אין אים, אין די מאן, מעל א פעלשונג, וואס מיינט דאס? אז זי האט זיך געדרייט מיט א פרעמדע מאן. און ווייטער, וואס איז געשען נאכדעם? פארזעצונג אם ירצה השם. מלל אין בני ישראל ותימר להם גבר גבר, הרי סיסאי איצאי איז שקר ביי שקר, what happened what happened? עד מחרן להכפר, מ'וועט מארגן אלעס צוריק גיין און ווען מיר זעהן וואס איז פארגעקומען. יעצט גיימיר אריין גיין אין די הייליגע, צוריק גיין צו נביא, האבן מיר געלערנט נעכטן טאקע, מארגן, אונז האבן געלערנט נעכטן טאקע, אז דאס וואס שמשון הגיבור, דאס וואס איך האב געזאגט פאריגע וואך בעט איך נאכאמאל איבער שמשון אליינס, אז שמשון הגיבור איז געווען פון די הייליגסטע אידן אויף דער וועלט. וואס? וואס האב איך געזאגט? עפעס וועגן Siri האב איך געזאגט? Sorry האב איך געזאגט, נישט Siri. קוקו. אלעס הערט ער צו, דו כאפסט? זאגט די הייליגע אז שמשון הגיבור איז געווען פון די הייליגסטע אידן און ער האט געדארפט מאכן, ער האט געוואלט מאכן תיקונים אזוי ווי ס'ווערט געברענגט אין אלע ספרים אז ער האט געוואלט מתקן זיין די גרעסטע קליפה וואס געהייסן פלשתים וואס איז געווען די נ' שערי טומאה, פלשת י מ, י מ איז נ', די נ' שערי טומאה, און ער האט געוואלט אריינגיין פון, ער האט געוואלט דארטן ממש אריין טאנצן דארטן, ס'האט געהייסן עבירה לשמה, וואס נישט יעדער איינער קען קען דאס טון, און אפילו מען טוט עס יא, מיינט צו זאגן אז מען נעמט זיך, מען לייגט זיך אריין אין א danger zone, מען גייט כאפן פאר דעם, but, תמות נפשי עם פלשתים, תמות נפשי עם פלשתים מיינט צו זאגן, I will die, איך בין מפקיר מיין גן עדן און מיין גיהנום אלעס פאר א צווייטן איד, ס'איז א העכסטע מדריגה. עס איז אמאל געקומען א איד צו ספינקער רבי זכרונו לברכה זאגן אז מען דארף ארויפגיין מיט א איסור קעגן יענעם און יענעם ווייל יענער האט געטון אזוי און אזוי, האט אים ספינקער רבי געזאגט אזוי ביסט ממש גרייט זיך צו ממש מוסר נפש זיין, וואס הייסט? דו גייסט כאפן פאר דעם. טשעפענען א איד טוט מען גייט מען צו אבער זיי אבער ער דאך ער דאך יא יא ביסט גערעכט מיט אלעם אבער דו גייסט טשעפענען א איד גייסטו כאפן צוריק די question איז ווי ווי ווייט מיינסטו לשם שמים דא אז דו מיינסט אמת'דיג לשם שמים ביסטו גרייט אפילו זיך פארלירן דיין אייגענע דיין אייגענע נחת און דיין אייגענע זאכן ווייל דו גייסט טשעפענען א צווייטן איך פארשטיי דו ביסט זיין א קנאי געזונטערהייט אבער דו גייסט כאפן פאר דעם. ס'מיינט נישט אז וויבאלד דו גייסט עס טון יעצט לשם שמים, גייט מען דיך געבן א א nobody is beyond, nobody is above the law ווי מ'זאגט. טשעפעט א צווייטן, כאפט מען. אז מ'טוט וויי א צווייטן, כאפט מען. נאר אמאל איז דא א ממש, ממש איך בין גרייט זיך מוסר נפש צו זיין, מיך, מיין ווייב און קינדער, די גאנצע זאך, אבי צו מקדש שם שמים צו זיין, okay, לאמיר זען דיין קידוש שם שמים, איך בין נישט גרייט זאגט ער. און אזוי איז געבליבן, און טאקע יענער איז געראטעוועט געווארן פון א גרויסן איסור און א קול קורא. so על כל פנים דארף מען זעהן ווער ס'איז גרייט און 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 דאס און שמשון איז געווען אויף אזא מורא'דיגע הייליגע הויכקייט הויכע מצב אז אויף אים שטייט נזיר נזיר שמשון איז די העכסטע זאכן anyways מ'קען רעדן אסאך פון דעם כ'האב געהערט נעכטן א שיעור פון ר' מנשה רייזמאן און ער האט צוויי שיעורים וועגן דעם און ביידע שיעורים בין איך איינגעשלאפן אינמיטן so זעהט אויס אז ס'איז באשערט אז ווער ס'וויל וויסן דאס קען מיך אריינשיקן איך וועל אים אריינשיקן די צוויי זייער שיין ווי זיי מסביר א האלבע שעה each פון די שיעורים, איך האב נישט געהערט די גאנצע פון ביידע האלבע but וויפיל איך האב געהערט איז געווען מורא'דיג שטארק, אזוי ווייט אז איך קען זאגן הויך אז דאס וואס מען זאגט אז אז מען קוקט עס אן plain ע פשוט פשט פון שמשון איז נישט ריכטיג, מען דארף עס קוקן אביסל טיפער אין א מער העכערע וועג. זאגט די הייליגע וואס איז נאך אה אין די משלי אשת חיל האט מיך איינער געבעטן איך זאל עס מסביר זיין מיט אלע מפרשים עס איז דא זייער אסאך שיינע זאכן וועגן די אשת חיל but ס'איז אויך חזון למועד אבער וואס מ'זעט שטארק אין די אשת חיל איז אז. אז וויפיל מען דארף appreciate ן א ווייב. יעדע שורה זעהן מיר אונז וויאזוי זי מאכט, basically אין היינטיגע צייטן וואלט עס געשריבן, זי מאכט די פרישטאג, lunch און supper, זי מאכט די recess פאר די קינדער, זי טוט מיט די קינדער צופרי און זי לייגט זיי שלאפן ביינאכט. אזויפיל זאכן וואס א מענטש ווען ער שטעלט זיך פאר אז ער דארף ווען קענען פון דעם, וואלט ער פלוצלינג נישט געהאט אזויפיל קינדער. פלוצלינג וואלט געווען אזוי ווי, כ'ווייס נישט טאמער. און מיט דעם אלעם, די פרויען טוען אזויפיל, מען דארף עס appreciate ן, נישט נאר Mother's Day, מענטשן וואס זענען זייער מקפיד Mother's Day, דעמאלטס דארף מען זאגן, ניין, יעדן טאג דארף מען נאכאמאל זאגן א שכוח. איך האב אמאל געהאט דא ביי די בחורים, האבן געמאכט א סיום מסכת תענית, האבן געמאכט א סיום דא אין די ישיבה, און ביי די סיום האב איך געזאגט פאר יעדן איינעם, שכוח לעזער, שכוח שיע, שכוח מרדכי, און יעדן, נישט סתם שכוח שכוח שכוח, זאג פאר יעדעם שכוח פארן קומען יעדן טאג צום שיעור, שכוח פארן אריינפרעגן אייביג די ריכטיגע זאכן, פאר יעדן האב איך געגעבן עפעס איין detailed compliment און א שכוח, און איך בין ארומגעגאנגען די גאנצע טיש, און ווען מ'האט געענדיגט האב איך געפרעגט פונעם עולם, how did it feel? וויאזוי געפילט ווען ס'איז אויסגעקומען דעם שכוח יעצט? האב איך געזאגט ס'איז געפילט גוט. האב איך געזאגט איך האלט אין איין זאגן שכוח פאר ענק, פארוואס איז דאס געפילט עפעס בעסער? האט איינער געזאגט ווייל ס'געפילט אביסל personal, נישט סתם שכוח יעדער איינער. זאג איך, אבער איך זאג דיך אויך שכוח אייביג individual, ווייסט ווען איינער טוט מיך א ברענגט מיך די coffee זאג איך שכוח. זאגט ער ניין האסט געזאגט א detail וואס האט מיך געכאפט און ס'איז געווען אמת. so האב איך געזאגט אבער עטס ווייסט דאך אז איך appreciate ענק, אפילו פאר איך האב עס געזאגט האסטו געוואוסט אז איך appreciate ענק, right? האבן זיי געזאגט יא, ס'איז אמת איך ווייס, אבער ס'האט נאך אלץ געפילט גוט. האב איך געזאגט דאס איז די היינטיגע lesson וואס איך האב געוואלט געבן היינט ביים סיום. עטס גייטס אלע חתונה האבן, ברוך השם רוב פון זיי האבן שוין חתונה געהאט, און זייט עד היום זיי דאנקען מיך וועגן דעם, און דאס וויסן אייביג, יא, דאס וויסן פון די ערשטע סעקונדע גייסט טרעפן דיין כלה, אז דו דו גייסט איר טון anything אויף די וועלט, גייסט איר ליב האבן מיט די גאנצע הארץ, אבער דאס, ס'איז דא אזא joke וואס מ'זאגט אז די מענער זאגן פאר די ווייבער, I love you with all my heart and if anything changes I let you know. כ'האב, דאס איז איז אבער א עכטע מענערישע וועג פון טראכטן. א פרוי דארף הערן א גאנצע צייט reassurance נאכאמאל און נאכאמאל. און אפילו א מאן, בין איך, האב איך מודיע געווען פאר די בחורים דא, אז אפילו א מאן פילט אויך זייער גוט אפילו מ'זאגט עס נאכאמאל פאר יענעם. קיינער האט נאך קיינמאל נישט געזאגט, האסט שוין אזויפיל מאל געזאגט דו האסט מיך ליב, לאמיך הער מיך אויף צו זאגן דאס. unless ער האט אים נישט ליב, ס'איז נישט קיין עכטע ליבשאפט. אבער ס'איז קיינמאל נישט קיין שלעכטע זאך, טאמער איינער יעצט, אינגעלייט וואס האלטן יעצט אינמיטן ארויס די שיעור, מאך pause, און געב א call דיין ווייב, אדער דריי דיך צו דיין ווייב און זאג, I appreciate דיך, איך appreciate דיך, ביסט א אשת חיל מי ימצא, איך appreciate וואס דו טוסט, און איך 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 און כאפ אן איין detail וואס דו ביסט זייער דאנקבאר, און רעד נאר וועגן יענץ, אן אמת'ע זאך, זאג wow, איך בין amazed וויאזוי די וויאזוי דו געסט זיך ווען מיט די קינדער, כ'בין אזוי amazed וויאזוי דו האלטסט די room די הויז clean אדער whatever ס'איז נאר דו פילסט א א א gratitude פאר איר, געב עס! און זאלסט וויסן קיינער האט נישט באקומען פון דעם קיין שטויס צוריק, פונקט פארקערט if anything עס ברענגט נענטער, און דאס וואס איינע פון די זאכן וואס דער אשת חיל דא מרמז דא, ער רעכנט אויס details, זממה שדה ותקחהו מפרי כפיה נטעה כרם, חגרה בעוז מתניה ותאמץ זרעותיה, די אלע זאכן ווייזט מען דא אלע שיינע מעלות פון איר, עס איז compliments, יעדע line איז א עקסטערע detailed compliment, so אז דו קענסט שרייבן א אשת חיל פאר דיין ווייב, א רייט אף, דאס איז beautiful, but דו מוזט נישט שרייבן קיין גאנצע אשת חיל, דו קענסט נאר זאגן איין איין line, איין line, איינער האט מיך אמאל פארציילט אז זיין זיידע און באבע האבן קיינמאל נישט גערעדט עכט קיין דברים של חשק איינס צום צווייטן און especially כ'בין זיכער זיי האבן קיינמאל נישט געהערט דאס. די most די most romantic זאך וואס ער האט אמאל געהערט וויאזוי ער האט געזאגט פאר איר, ער האט גענומען די זופ, ער האט געטרינקען, ער האט זיך געגעבן א דריי צו איר, די יויך איז גוט. דאס הייסט די יויך איז גוט. דאס איז געווען די ultimate. so יעדער איינער לפי לפי מדרגתו. אבער מען דארף זען צו אייביג קענען ארויסגיין פון, ס'איז נישט דא קיין שום, there is no down פאר דעם, there is nothing וואס דו גייסט פארלירן פון דעם, פונקט פארקערט, און זיי זען, טועמו כי טוב סחרה, זיי זען ווי אז דאס איז א גוטע זאך, עס איז טון מער אפט, און מער אפט, און מער אפט, און it's never ever too late, נישט קיין חילוק ווי אלט דו ביסט און ווי עזש, ס'קען זיין אמאל גייט דיין ווייב זיין shocked, what happened? וואס וואס גייט פאר? פארוואס compliment סטו מיך? ס'איז גארנישט, הייב אן, הייב אן יעצט. און עס ברענגט נאר נענטער, עס ברענגט נאר א, און אז מען האט א נאנטקייט, איז עס גוט נישט נאר פאר זיך און נישט נאר פאר איר, נאר פאר די קינדער. און נישט נאר פאר די קינדער, פאר זייערע spouses, ווייל זיי גייען זיך אויסלערנען וויאזוי צו טון, וויאזוי צו רעדן צו צו זייער ווייבער און צו זייערע מענער. און דאס ברענגט נאך שענערע דורות, און מען קוקט ארויף אויף די עלטערע, אלעס איז איין לאנגע chain. שוין, האב שוין אריינגעווארפן אביסל שלום בית אויך. יא, נו, מען קען שוין אויסהערן יעצט. רבותי, attention שדכנים, מיר האבן דא גרייטבארע מענער. okay, יעצט גיימיר אריינגיין אין משנה, משניות סנהדרין פרק ה. Lord get me high, get me high, get me high, Lord get me high, get me higher, פרק ה' גיימיר לערנען, ס'איז די העכסטע פרק יעצט, פרק ה', סנהדרין פרק ה', און צו מיר שוין פאריגע וואך אנגעהויבן די ערשטע משנה, אבער איך וועל עס נאכאמאל אנהייבן, ווייל פאריגע וואך האב איך עס געמאכט היפער אפ. זאגט די משנה פרק ה', משנה א', היו בודקין אותו בשבע חקירות, מ'האט שוין אויסגערעכנט אין פריערדיגע פרקים אז דיני נפשות האט מען געדארפט בודק זיין און חוקר זיין, ווייל ס'שטייט אין פסוק ודרשת וחקרת ושאלת היטב, זעהן מיר אז ס'איז דא דריי מיני לשונות וואס מ'דארף טון דא, מ'דארף, אין א אנדערע פלאץ שטייט ושמעת ודרשת והגיד לך ושמעת ודרשת היטב, האבן מיר ושמעת ודרשת האבן מיר שוין נאך צוויי, איז שוין פינף. אין א אנדערע פלאץ שטייט ודרשו השופטים היטב, איז דאס שוין נאך צוויי, איז זיבן. דארף מען זיבן חקירות אויספארשן, און פארוואס האט מען דאס געדארפט טון? כדי מען זאל קענען דאס מייזם זיין. ס'טייטש אז ווען מען פרעגט details, דעמאלטס קען מען כאפן ביי mistake, דעמאלטס קען מען יענעם vindicate ן. so איך האב אמאל געהאט, איך האב באקומען א ticket אין ברוקלין, איך האב געמאכט א left turn אויף א פלאץ ווי איך האב נישט געטארט, ס'איז געשטאנען א sign דארטן, נאר נאכדעם וואס די פאליס האט מיך געשטעלט, האב איך געזאגט ס'נישט דא, איך האב נישט געזען גארנישט, האט ער מיר געזאגט ס'איז געווען זיבן signs, נישט א one way, סתם א no left turn פאר some, פאר זייער אייגענע מח, אזוי ווי מ'קומט ארויס פון eighty four האבן זיי לעצטנס געמאכט א no left turn, א אייגענע, דאס איז אייגענע הלכות, כ'ווייס נישט ווער ס'האט געגעבן רשות, אבער מ'האט געמאכט אזא, דאן דאס איז נישט געווען פון א private entrance ארויס, דאס איז געווען אויף אין פלעטבוש עפעס א איין פלאץ, I guess ס'איז דא טרעפיק דארטן, זיי האבן געזאגט מ'טאר נישט מאכן קיין לינקס דארטן, און זעט אויס איך בין געווען אויפן טעלעפאן, נישט אויף די אויערן אויף אויפן דאס, מיין מח האט נישט געקענט צוזאמשטעלן וואס מיינע אויגן האבן געזען, אזוי ווי צו האבן געלערנט אין ליקוטי מוהר"ן סמך ה', אז די מח אז די אויגן זעט אבער די מח איז נישט דא איז נישטא וואס איז גארנישט. על כל פנים, גיי זיי מסביר פאר די פאליס דאס. פאליס זאגט מיך, ס'איז דא זיבן signs דארטן, דרשת וחקרת היטב, אלע זיבן signs דארטן, דו האסט געמאכט דעם לינקס, דא האסטו א ticket. ticket איז געווען א שטרענגע ticket, איך בין עס געגאנגען fight ן אין court. איך קום אן צום court, די judge איז געווען א איד מיט א קאפל. ס'איז געווען זייער אינטערעסאנט דאס, איך קום אריין דארטן, איך האב נישט געהאט קיין lawyer, און איך בין געווען פארלוירן אביסל, איך בין א יונגע, כ'מיין איך בין נאך געווען א בחור דעמאלטס, נו, עפעס א חתן, מסתמא בין איך געווען א חתן, על פי נס, ווייסט א חתן על פי נס באקומט א license, נעכטן איז געווארן א חתן, און ביינאכט קומט דער זעלבער מלאך וואס האט אויסגעלערנט יוסף הצדיק אלע שפראכן און לערנט אים אויס license. שוין, license, כ'דענק איך האב געלערנט אין שלעזינגערס אין לאנדאן, דארט פלעגט מען רעדן מיט א ליטווישע הברה, די די, איז געווען איין בחור וואס האט געזאגט, א איזרעילי בחור וואס איז געקומען דארטן, און ער האט נישט געוואוסט, ער האט געזאגט אז ער האט געמיינט אז חסידישע בחורים זאגן license, האט ער געזאגט לעסענס, דו האסט לעסענס? so, license, על כל פנים, איך האב געהאט דארט נאך אנקומען צום judge, און דעם דזשארדזש, אונז חסידים זאגן דער דזשארדזש, דער דזשארדזש זאגט מיר, דער דזשארדזש געבט מיך א קוק אן, די פאליס שטייט איין זייט, און איך שטיי דעם אנדערן זייט, און הייבט אן צו קוקן אריין אינעם ticket. קוקט אריין אין ticket, פרעגט ער פון מיך וואס איז געווען די מעשה, זאג איך אים, איך האב נישט געזען קיין signs דארטן און איך האב נישט, okay זיי שטיל, ער פרעגט פון דעם פון דעם פאליס, איך האב נישט קוים, די פאליס זאגט, זאגט ער פארצייל וואס איז געווען, די פאליס זאגט, ער האט געמאכט א לינקס northbound און די פאליס זאגט okay, ס'איז dismissed. וואס איז געשען? דו זאגסט ס'איז געווען northbound, יא? זאגט ער יא. זאגט דא שטייט ס'איז געווען southbound. ס'שטימט נישט, די עדות'שאפט שטימען נישט. דו זאגסט north, דו south, ס'איז בטל. דאס גיימיר זען יעצט, דא האט מען געמאכט חקירות, כדי צו כאפן ווי די צוויי עדות מאכן איינער זאגט אזוי איינער זאגט אזוי, איז די עדות בטל, איז נישטא קיין שום זאך, ווייל די בית דין האט פרובירט אלעמאל אז מענטשן זאלן ארויסקומען זכאי און נישט חייב, אזוי ווי מיר זעען יעצט דא, מ'האט געדארפט מאכן זיבן חקירות, וואס איז געווען די זיבן חקירות? באיזה שבוע? אין וועלכע שמיטה איז דאס געשען? באיזה שנה? אין וועלכע יאר פון די שמיטה איז עס געווען? באיזה חודש, וועלכע חודש איז געווען, מ'האט געדארפט פונקטליך די אלע details, בכמה בחודש, וויפיל טעג אין חודש איז געווען, באיזה יום, וועלכע טאג אין די וואך, באיזה שעה, וועלכע צייט, באיזה מקום, און דאס איז די זיבעטע, באיזה מקום אין וועלכע פלאץ. רבי יוסי אומר, מען דארף דורכגיין די אלע זאכן, באיזה יום, וועלכע טאג, באיזה שעה, וועלכע צייט, באיזה מקום, וועלכע פלאץ. חוץ פון די חקירות האט מען געדארפט מאכן בדיקות אויכעט. וואס איז געווען די בדיקות? מכירין אתם אותו, עטס קענטס אים? התריתים בו, עטס אים געווארנט? ס'איז אזוי ווי היינט מ'גייט ארץ ישראל, מ'פארט אויף ארץ ישראל, דאס איז special security, so זיי פרעגן, וועלכע פרשה גייט די וואך? האסט אמאל געהערט? ווי, פון ווי קענסטו, דו קענסט, דו קענסט לשון הקודש? פון ווי? פון ווי קענסטו? וועלכע חדר האסטו געלערנט? אין סאטמאר? און וויאזוי קענסטו לשון קודש? זיי פרעגן אלע שאלות, זיי ווייסן, זיי זענען גע trained צו אויספרעגן, אזוי זעהן זיי טאמער יענער ווערט פארמישט, פארוואס פרעגט מען די אלע שאלות? ווייל יענער זאל ווערן פארטומלט, אויב יענער ווערט פארטומלט, איז שוין א ראיה אז עס איז פאלשע עדות. איינער וואס איז קלאר ער ווייסט פונקטליך די מעשה ווערט ער נישט פארטומלט. התריתים בו, עטס האט אים געווארנט? העובד עבודה זרה, אויב דער וואס עס גייט יעצט מעיד זיין קעגן יענעם אז ער האט געדינט עבודה זרה, את מי עבד, וועלכע עבודה זרה האט ער געדינט? ובמה עבד, און מיט וואס האט ער געדינט? וואס ער האט זיך געבוקט, ער האט געשחט'ן א קרבן, ער האט, ס'איז דא נאך זאכן, וואס וואס האט ער געטון? יעצט גיימיר גיין משנה בית, כל המרבה בבדיקות, ווער ס'איז מרבה בבדיקות הרי זה משובח. מעשה, ס'איז געווען א מעשה, ובדק בן זכאי, רבי יוחנן בן זכאי רופט ער אן בן זכאי, פארוואס? ווייל דעמאלטס איז ער נאך געווען, זאגט דער ברטנורא, תלמיד דן לפני רבו. במילא האט מען נאכנישט גערופן דעם רבי יוחנן ווייל ס'האט נישט געפאסט, ווייל זיין רבי איז געזיצן דארטן, זיין רבי איז געווען דער רבי, האט מען אים גערופן בן זכאי. און ער האט אויך געפרעגט בעקצי תאנים, ער האט אנגעהויבן צו פרעגן, וואס איז געווען איינער וואס מ'האט מעיד געווען אויף איינעם אז ער האט געהארגעט איינעם אונטער א פייגן בוים, האט בן זכאי געפרעגט, איז געווען דינע די עוקץ, די איז געווען דין אדער די מער א דיקערע? ס'איז געווען וועלכע color איז געווען? אלע מיני questions. און מה וואס? ס'איז א detail וואס מ'וואלט געדארפט וויסן. אה. so ער דארף ווערן צומישט, פארטומלט. so ס'קען זיין אז ס'הערט זיך אויס איין אידעע, איך ווייס נישט. so דאס גיימיר זעהן יעצט. און מה בין חקירות לבדיקות? וואס איז די חילוק צווישן חקירות און בדיקות? חקירות, אויב עס איז דא חקירות, פרעגט מען וועלכע טאג איז געווען, וועלכע שעה. אחד אומר איני יודע, איינער זאגט איך ווייס נישט, עדותן בטלה. דו קומסט עדות זאגן, you better know yourself. so, דאס איז שוין בדיקות. so בדיקות, אחד אומר איני יודע, ואפילו שניים אומרים איני יודע, אינו יודע, עדות קיימת הייסט נאך אלץ קיין עדות, ווייל ער מוז נישט וויסן די detail. ער זאגט איני יודע, איך ווייס נישט, טאמער ער זאגט ס'איז געווען גראב און ער זאגט ס'איז געווען דין, דעמאלטס שטימט עס נישט. ער זאגט איך ווייס נישט, איך האב נישט געקוקט דאס, דעמאלטס קען ער זאגן עדותן קיימת. אחד חקירות ואחד בדיקות בזמן שמכחישין זה את זה, אויב זיי האבן יא געזאגט עפעס און ס'האט מכחיש געווען איינער דעם צווייטן, דאס איז שוין עדותן בטלה. משנה ג'. אחד אומר, איינער זאגט, דא האסטו, דא האסטו, דא האסטו. אחד אומר, איינער זאגט בשניים בחודש, ער זאגט ס'איז געווען די צווייטן טאג אין חודש, געווען א מיטוואך, ביידע זאגן ס'איז מיטוואך, איינער זאגט דעמאלטס איז געווען ב' ניסן, ואחד אומר בשלושה בחודש ס'איז געווען ג' ניסן, עדותן קיימת, הייסט נאך אלץ זייער קיימת, פארוואס? שזה יודע בעיבור החודש וזה אינו יודע בעיבור החודש, ער האט נישט געוואוסט אז מ'האט מעבר געווען די חודש, אז ס'איז געווען ל' חדשים טעג, ווען ער האט יא, ס'איז געווען א mistake plain אין זיין אין זיין ידיעה, אז דאס איז געווען, אבער ער האט געוואוסט אז מיטוואך, ביידע זאגן ס'איז געווען מיטוואך, נאר וועלכע טאג אין חודש איז געווען, ווייל ער האט נישט געוואוסט אז מ'האט מעבר געווען דעם חודש. איך. ער איז נישט געווען דעמאלטס אין בית מדרש, ער האט נישט מיטגעהאלטן געהעריג, ער האט נישט געדענקט צו עס איז געווען דעמאלטס 30 צו 29 טעג, אמאל פלעגט איך מעבר זיין אויפן פלאץ, ס'איז נישט געווען אזויווי א לוח, ער האט געמוזט וויסן פון פאראויס, ער האט געהאט א schedule אז ב' אייר, ג' אייר גייט ער זיין אין קערעסטיר, ער האט נישט געוואוסט ווען גייט זיין ב' און ווען גייט זיין ג', ער האט געמיינט ס'וועט אויסקומען אזוי, ער האט געמיינט אז ס'וועט אויסקומען אזוי. יעצט גייט ער אזוי, אחד אומר בשתי שעות, איינער זאגט ס'איז געווען צוויי צייט, ואחד אומר בשלש שעות, איינער זאגט ס'איז געווען אין דריי צייט, עדותן קיימת איז די עדות בלייבט בלייבט אויך ווייל איך זאג אז ער ווייסט נישט געווען קיין זייגערס פונקטליך דעמאלטס, עס קען זיין געמאכט א mistake מיט א שעה, אחד אומר בשלש ואחד אומר בחמש, דאס איז שוין א גרויסע חילוק. קען מען שוין ס'איז צוויי שעה א חילוק, דאס איז שוין א עדותן בטלה. רבי יהודה אומר ניין, אפילו צוויי שעה איז נישט קיין סאך, מ'קען נאך אלץ מאכן א טעות און עס קיימת. אחד אומר בחמש, איינער וואס איז געווען פינף ואחד אומר בשבע, דאס איז שוין יא א חילוק. אפילו עס איז נאר צוויי שעה, ווייל דעמאלטס די זון גייט שוין אראפ, און מ'דארף שוין זען א גרויסע חילוק. עדותן בטלה. שבחמש, זאגט ער מסביר דא, שבחמש חמה במזרח, ביי פינף איז נאך די חמה אויף די מזרח זייט, ובשבע חמה במערב. איך האב זיך שוין פארציילט אמאל, אמאליגע צייטן האבן די אידן געלעבט די גאנצע צייט מיט די הימל. א גוי האט נישט געוואוסט געהאט קיין אהנונג וואס טוט זיך אין די הימל, א איד האט אייביג געלעבט מיטן הימל. איך האב עס פארציילט אז אמאל אין פארטוגאל איז געווען דאס, איך האב עס פארציילט די פארטוגאל מעשה, יא? דארט ביי די big picture האב איך פארציילט. אז איינע פון די זאכן וואס די מאראנערס דארטן האבן מ'האט זיי אנגעזאגט פאר די באהאלטענע אידן, אז מ'זאל נישט קיינמאל טייטלען מיט די פינגער ארויף אין די הימל, אז מ'זאל נישט וויסן, ווייל טאמער יא וועט מען וויסן ביסט א איד. איך האב מיך געוואונדערט ווי קומט אריין א איד טייטלען פון פינגער, דאן האב איך געכאפט, 500 יאר צוריק נאכנישט געווען קיין לוח פון כל שומר החומות מיט די לוח המפורש, המפואר ווי עס הייסט, ס'איז נאכנישט געווען די קיין קיין hey Siri when is sunset, ס'איז נישט געווען די אלע זאכן, so וואס איז געווען? מ'האט א גאנצע צייט געטייטלט אויף די הימל, שוין דא דריי שטערנס, אבער אין טיימס, מ'קען שוין, ס'איז שוין נאך פינף, ס'איז נאך א פלאג, די גאנצע צייט איז מען געווען busy מיט די פינגער, נאר אידן זענען געווען busy connected צו די הימל, ס'איז א מורא'דיגע זאך, אונז האבן געלעבט די הימל מיט די ערד צוזאמען, עושה שמים וארץ. זאגט די משנה ד', ואחר כך מכניסין את השני ובודקין אותו. איינמאל מ'האט שוין געענדיגט אויספארשן דעם ערשטן, יעצט ברענגט מען אריין דעם צווייטן, מ'איז בודק, אם נמצאו דבריהם מכוונים, אויב מ'האט שוין געזען אז ביידע שטימען, ווייל אויב ס'האט נישט געשטימט האט זיך עס געענדיגט די מעשה, אבער אויב ס'האט געשטימט ביידע עדות'שאפט, יעצט הייבט זיך אן די process, אז וואס? פותחין, מ'הייבט אן קודם בזכות. וואס הייסט בזכות? מ'קוקט אז מ'דערשרעקט אים נישט, מ'זאגט אים, הער מיך אויס, מ'גייט דורכגיין דא א process, ס'קען זיין דו ביסט דו ביסט דו ביסט אומשולדיג, און האסט נישט עובר געווען אויף די עבירות, זאלסט נישט מורא האבן, anything you you know, as of now you presumed innocent until proven guilty, יא. און די בית דין האט קודם אויסגעהערט די אלע סברות אויף וואס מען דארף זאגן אז דער אנגעקלאגטער איז אומשולדיג און מען דארף אים באפרייען, אזוי ווי מען האט שוין פריער געלערנט איז געווען ערשטע זאך פותחין בזכות. אמר אחד מן העדים, איינער פון די עדים זאגט יש לי ללמד עליו זכות, איך האב א סברה צו האבן זען עפעס א זכות צו אים פארטיידיגן, או אחד מן התלמידים, עס האט דאך געזיצן, מען האט געלערנט פריער אז עס איז געווען תלמידים זענען געזיצן דארטן, האט זיך אנגערופן יש לי ללמד עליו חובה, א ראיה. איך האב געלערנט יא, משעת כנוסע, הייסט אים שטיל שווייגן. ווייל די עדות טאר נאכנישט ארויסזאגן זייער מיינונג, נישט נאר פאר די שולד פון דעם אנגעקלאגטן, נאר אויך נישט פאר זיין טובה וועגן. ווייל ס'קען זיין זיי האבן זיך דערשראקן אז מ'וועט זיי קומען מזים זיין. וועגן דעם ווילן זיי יעצט אז מ'זאל מזכה זיין. וועגן דעם קענען זיי נישט זאגן יעצט זייער מיינונג ווייל זיי זענען נוגע בעדות. אבער איינער פון די תלמידים קען נאר נישט ארויסזאגן זיין מיינונג צום שלעכטן. אבער צום גוטן וועט מען שוין זען יעצט. אמר אחד מן התלמידים, האט איינער פון די תלמידים געזאגט, יש ללמד עליו זכות, איך האב א זכות אויף דעם מלמד צו זיין, מעלין אותו, נעמט מען ארויף אויבן אן דארט ווי בית דין זיצט, ער ווערט נישט קיין איינער פון די דיונים, ווייל מען געבט אים א מכובד'יגע פלאץ, ומושיבין אותו ביניהם, מען זעצט זיי צווישן די דיונים, און ער בלייבט שוין דארט אינגאנצן דין תורה, ולא היה יורד משם כל היום כולו, דער תלמיד איז שוין נישט אראפגעגאנגען פון דארט אינגאנצן טאג, ער איז געבליבן זיצן דארטן. אם יש ממש בדבריו, אויב ס'איז דא א סברה אין זיינע ווערטער, און ס'מאכט sense דא, שם לא הערט מען אים אויס, און מען נעמט עס אן. ואפילו יאמר, אפילו ער זאגט, יש לי ללמד על עצמי זכות, איך האב צו לערנען אויף מיר א זכות, דער אליינס, דער אנגעקלאגטער אליינס זאגט, שם לא הערט מען אים אויס. ובלבד שיש ממש בדבריו, ס'מוז אבער האבן א ממשות, ס'מוז אז א זאך וואס ער זאגט מוז מאכן sense. משנה ה', אם מצאו לו זכות, אויב די דיונים האבן געטראפן פאר אים א זכות אז ער איז אומשולדיג, און פטרוהו האט מען אים באפרייט, ואם לאו, אויב נישט, מעבירין דינו למחר, האט מען נישט גלייך געדזשאדזשט, ס'איז געווען דיני נפשות, האט מען געדארפט אהיים גיין, מען גייט עס איבערשלאפן, און מען גייט זען אז דאס זאל מעביר דינו למחר, מען איז דורכגעגאנגען צופרי, לאמיר עס איבערשלאפן און איבערטראכטן, און בשעת מעשה וואס האבן געטון, היו מזדווגין זוגות זוגות, די דיינים, נאכדעם וואס מען האט געענדיגט די תורה, האבן זיך צוזאמגעפארט אזעלכע פאר ווייסעס צו discuss ן די subject, און ממעטין במאכל, במאכל זיי האבן געגעסן ווייניג, ולא שותים יין כל היום, נישט געקענט טרינקען וויין א גאנצן טאג, כדי זייער mind זאל זיין 100% sober און קלאר, ונסין ונסין כל הלילה, זיי האבן דורכגעטראכט די זאך א גאנצע נאכט, ולמחרת נאר אינדערפרי, משכימין זענען אויפגעשטאנען אינדערפרי, גלייך צופרי, ובאין לבית דין, און זענען געגאנגען אלעס צו בית דין, אלעס איז געווען כדי די פסק דין זאל נישט ארויסגעגעבן ווערן אין אלע נישט, אז מען יאגט זיך און מען זאגט okay איך האב אן appointment באלד, לאמיך געבן א פסק און גאנגען ווייטער. ניין ניין דו ביסט איינער וואס איבערשלאפן דאס, האסט צייט די גאנצע נאכט צו מאכן שוקל זיין. המזכה, נעקסטן צופרי המזכה אומר, דער דיין וועלכע האט נעכטן געהאלטן אז ער איז אומשולדיג, זאגט ער אני מזכה, איך בין געווען מזכה נעכטן, און מזכה אני במקומו, און איך בין נאך יעצט אויך מזכה. אפילו ער האט שוין אנגעהויבן צו האבן ספיקות אין זיין זאך, ער קען שוין נישט צוריק טון, זיין זיכוי בלייבט זיכוי. והמחייב אומר, און דער וואס האט נעכטן געזאגט אז ער האלט עס שולדיג, אני מחייב, זאגט איך בין דער מחייב, און מחייב אני במקומו, און יעצט בין איך אויך מחייב. ס'טייטש יעדער געדארפט נאכאמאל זאגן זיין מיינונג וואס מ'האט נעכטן געזאגט, מ'קומט אזוי ווי פארזעצונג פון פריער, ווי האלט צו, וואס האלט צו, וואס האלט צו. המלמד חובה, דער וואס האט נעכטן מלמד געווען חוב אז ער איז חייב, אז אויב ער גע change ט זיין mind אינמיטן די נאכט און געטראכט א טעם אדער א ראיה אז ער איז יא אומשולדיג, מלמד זכות, ער קען יעצט change ן זיין mind און מלמד זכות זיין. אבל המלמד זכות, אבער איינער וואס האט נעכטן מלמד זכות געווען, אינו יכול לחזור, ער קען נישט צוריקציען וללמד חובה און יעצט מלמד חובה זיין. טעו בדבר, אויב די דיינים האבן זיך טועה געווען און זיי געדענקען נישט זייערע טעמים און סברות צו זיי האבן געזאגט לזכות אדער חוב און פארוואס און פארווען, פארדעם איז דא דאס וואס מ'האט געלערנט פאריגע וואך אז ס'דא דארטן שרייבערס, שני סופרי הדיונים מזכירין אותם, אז ס'דא צוויי שופרים, צוויי דיינים זיי שרייבן און זיי repeat ן יעצט וואס זיי האבן געזאגט, די טעמים און די סברות פון די דיונים. אם מצאו לו זכות, אויב די אלע דיונים האבן געטראפן אז ער איז אומשולדיג, פטרוהו האט מען אים באפרייט און ער קען אהיימגיין. ואם לאו, אויב נישט, דעמאלטס הייבט זיך אן א נייע process. עומדים למנין. מ'שטעלט זיך צו ציילן, מ'נעמט votes, וואס האלטסטו, וואס האלטסטו, און מ'רעכנט אויס אזוי, ס'איז דא דארטן 23 דיינים, רעכנט מען אויס יעצט, שניים עשר מזכין, אויב ס'איז דא 12 פון די 23 דיינים זאגן אז ער איז אומשולדיג, ואחד עשר מחויבין 11 זאגן אז ער איז שולדיג, האבן מיר שוין געלערנט אז אפילו איינס איז גענוג צו קענען דאס איבערדרייען, זכאי איז ער אומשולדיג און ער ווערט באפרייט. שניים עשר מחייבין, אויב עס איז פארקערט אז 12 זאגן אז ער איז שולדיג, ואחד עשר מזכין, 11 זאגן אומשולדיג, ואפילו אחד עשר מזכין, אפילו 11 זאגן אז ער איז שולדיג, ואחד עשר מחייבין, 11 זאגן אז ער איז יא שולדיג, ואחד אומר, און דער לעצטער צוועלפטער זאגט, איני יודע, I don't know, איך ווייס נישט. ואפילו עשר משניים, אפילו עשר משניים מזכין, אפילו 22 זאגן אומשולדיג, אויב מחייב אז זיי זאגן אז ער איז שולדיג, ואחד אומר איני יודע, און איינער, דער 23 זאגט איך ווייס נישט, יוסיפו הדיונים, דארף מען צוגעבן נאך דיונים צו די 23, אזוי ווי מ'האט פריער געלערנט, מ'דארף צולייגן נאך און נאך, עד כמה מוסיפין, ביז וויפיל געבט מען צו, ווייל מ'ברענגט צוריק נאך צוויי, נאך איינער זאגט, איינער זאגט יא און איינער זאגט ניין, יא האט מען נאך אלץ נישט קיין, דאס ברענגט מען צו נאך צוויי, עד שניים, שניים ברענגט נאך צוויי, נאך צוויי, עד שבעים ואחד, שבעים ואחד איז די maximum וואס דו קענסט ברענגען, און אפילו דעמאלטס שלושים וששה מזכין, אויב פון די 71 דיונים זענען 36 מזכה, איז 35 און 35 מחייבין, זכאי איז ער אומשולדיג. 36 מחייבין, אויב איז 36 זענען מחייב, 35 מזכין און 35 זענען מזכה, איז מיט א רוב פון איינעם טאר מען דאך נישט פסק'ענען שולדיג פון די נפשות, איז דנין אלו כנגד אלו, זאלן זיך די דיינים דן זיין מ'זאל מקח זיין איינעם קעגן די אנדערע זייט עד שיראה אחד מן המחייבים דברי המזכין, ווילאנג איינער פון די מחייבים וועלן איינזען און מסכים זיין צו דברי המזכין. די זעלבע איז אויך פארקערט, מ'דארף עס ווארטן און זיצן און זען ווילאנג ס'וועט ארויסקומען, אבער ביז דעמאלטס געווענליך האט מען שוין האט מען שוין געטראפן, ווייל ס'מאכט נישט קיין sense אז פון 23 זאל גיין ביז 72 און ס'זאל נישט זיין אינמיטן עפעס צוויי זאלן האלטן איינער אזוי און איינער אזוי. זאגט די גמרא, מסכת סנהדרין דף מ"ב עמוד א'. by the way, וואס האב איך געזאגט נעכטן? האב איך געזאגט וועגן עפעס א צוועק, א צדקה צוועק, וואס איך האב מיך אריינגעלייגט אין, איך האב געלייגט די link, איך לייג נאכאמאל יעצט דא, און די phone number אויכעט, און ממש א קידוש השם, איך מוז ענק זאגן, פון ווען די מאמענט איז ארויסגעקומען, פון די מאמענט איך האב ארויפגעלייגט די link, זעה איך דא קיין עין הרע, די עולם האט זיך אנגערופן ווארעם דא, איינער האט געגעבן 72, איינער האט געגעבן 100, איינער האט געגעבן 50, איינער האט געגעבן 18, 50, 50, 50, 50, 50, יעצט איז 50 איז די number, 10, 18, קיינער האט נישט געגעבן קיין 108, 108, כבין איך האק, האלא. שוין, בקיצור, so מ'קען נאך ווייטער געבן, די חתונה גייט זיין מיט שם איבער א וואך ארום, און מ'קען העלפן א איד וואס איז א שס איד, א צדיק פון א איד, האט נאך נישט קיינמאל קיין וויי געטון קיין נפש אחת, און מיט א זכי' מ'קען זיין א חלק אין זיין תורה, אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט וועגן יששכר זבולון, יא, און יעדער איינער קען זיין א חלק אין זיין תורה, קענסט דיך פארשטעלן? מיט א פאר דאלער קענסטו האבן א זכי' זאלסט ארויפקומען אויף יענע וועלט און מ'זאל זאגן, פשי, מסיים געווען שס כמה פעמים, איך מסיים געווען שס כמה פעמים, דאס איז די עולם האמת? דארפסט מיר, נא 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 נא, מיר קענען א חלק אין דעם, דאס איז אזוי ווי יששכר זבולון, דו האסט געצאלט פאר יענעם אז יענער זאל קענען געבן פאר זיין אויפהאלטן נאך א קינד נאך א טאג נאך א וואך, האסט געהאלפן ער זאל חתונה מאכן א קינד, האסט געטון אזא זאך, ביסט געווארן א חלק אין זיין תורה, א מורא'דיגע זאך. זאג מיר, אה, נאך איינער האט זייער הנאה געהאט פון די זוהר נעכטן, פון, בקיצור, צו מיר לערנען די זוהר באלד, אויך זייער, אה, היינט איז א שארפע זוהר היינט, אבער עס איז גרייט צום גאון, א ווילדע זוהר, א יום כיפור, א יום כיפור דרשה פון, פון די רבי זכרונו לברכה, דאס איז נישט קיין jokes דאס. שוין באלד הערן. okay. זאגט די גמרא סנהדרין דף מ ב עמוד א'. ואמר רב אחא בר חנינא אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, דאס איז ממש נעכטן האט מען געמאכט ווען מ'נאך די שמחה, זענען מיר ארויסגעגאנגען מיט א מעריב און געמאכט קידוש לבנה. און יעצט גייען מיר לערנען קידוש לבנה. אמר רב אחא בר חנינא, אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, אמר רבי יוחנן, עד כמה מברכין על החודש, ביז וויפיל טעג קען מען נאך בענטשן מאכן קידוש לבנה? יא? אויב מען האט נישט מען האט נישט געמאכט היינט, זאל מען מאכן מארגן, ביז וויפיל? עד שתתמלא פגימתה, ביז ס'ווערט אנגעפילט די ליידיגקייט פון די לבנה. so וואס מיינט עס וכמה, וויפיל טעג אין חודש איז דאס? זאגט די גמרא אמר רבי יעקב בר אידי אמר רבי יהודה, רבי יעקב בר אידי זאגט נאך פון רבי יהודה עד שבעה, ער האט געהאלטן ביז 7 טעג אין חודש. נהרדעא אמרי עד ששה עשר ביז 16 טעג אין חודש. ותרוייהו כרבי יוחנן סבירא להו, ביידע האבן געהאלטן ווי רבי יוחנן אז מען מעג מחדש זיין ביז ער ווערט אנגעפילט, נאר זיי קריגן זיך ווען הייסט עס פול, צו פול הייסט עס ווען ס'איז אנגעפילט די האלבע לבנה, צו ס'איז אנגעפילט מער שפעטער. רבי יעקב אידי האלט הא למהוי כיתרא, אז ס'מיינט ווען די לבנה איז אזויפיל ווי אזוי ווי א בויגן, אזוי ווי אזוי מ'זעט א האלבע לבנה, דאס איז נאר נאך 7 טעג. הא למהוי כנפיא, ער מיינט אזוי ווי די לבנה איז אינגאנצן אזוי רינדעכיג אזוי ווי כנפיא. האסט אמאל געזען א כנפיא? האסט אמאל געהאט א כנפה? א כנפה אין ארץ ישראל איז אזא dish וואס הייסט כנפה, ס'איז א טערקיש אדער עפעס א אראבישע מאכל, די רינדעכיגע זאך. רינדעכיג איז אזוי ווי א, אזוי ווי א כנפיא, אזוי ווי א zip. וואס? א griddle. א griddle און מ'לייגט ארויף עפעס א whatever, מ'גיסט ארויף אזעלכע צוקער. די וואס ווייסן ווייסן. אמר איך ווייס נישט אויב ס'מיינט דאס, איך האב נאר דערמאנט ווען איך האב געהערט כנפיא, א כנפה, okay. אמר רב אחא מדיפתא לרב הונא, האט רב אחא מדיפתא געזאגט צו רב הונא, לויט רבי יהודה זאגט אז נאך 7 טעג אין חודש קען מען שוין נישט זאגן די ברכה מחדש חדשים, איז וליברך הטוב והמיטב, זאל מאכן כאטשיג מאכן א ברכה הטוב והמיטב, אז די אייבערשטער מאכט יעדן טאג פילע די לבנה, עס קומט מער ליכטיגקייט, זאל מען מאכן הטוב והמיטב. אמר ליה האט רב הונא געענטפערט, אטו כי חסר, so ווען ס'הייבט אן צו פעלן, זאל מען זאגן מי מברכין דיין אמת, דעמאלטס זאל מען זאגן דיין אמת, קענסט נישט אננעמען דעם דעם זאך, דליברך הטוב והמיטב, מען זאל דארפן זאגן הטוב והמיטב פון די ערשטע טעג פון חודש. פרעגט די גמרא, וליכינן לתרוייהו, זאל מען טאקע זאגן ביידע ברכות, דיין אמת ווען ס'ווערט קלענער און הטוב והמיטב ווען ס'ווערט גרעסער. BDE, וואס איז? די לבנה ווערט קלענער. א נייע זאך. כיוון דהאי אורחא, דאס איז דאך די סדר פון די אייבערשטער האט איינגעשטעלט פון די לבנה אז ער טוט אין דעם סדר שלא ישנו את תפקידם, ער טוט זיך זיין שפעולתן אמת, ער טוט זיך זיינע זאך, ער גייט ווערט קלענער ער ווערט גרעסער, דאס איז זיין זאך, ער טוישט עס נישט קיינמאל. ס'מיינט צו זאגן ס'ווערט נישט באטראכט ווי א שטראף ווען די לבנה ווערט ווייניגער, און נישט פאר א טובה ווען די לבנה ווערט גרעסער. במילא מבחינם, מען דארף נישט מאכן קיינע פון די ברכות פון הטוב והמיטב אדער דיין אמת. ואמר רב אחא בר חנינא אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, כל המברך על החודש בזמנו, יעדער וואס זאגט די ברכה אויף די לבנה אין די געהעריגע צייט, דאס הייסט איינער איז מקדש לבנה, כאילו מקבל פני שכינה, כאילו וואלט מקבל געווען די פני השכינה. כתיב הכא, דא אין די פרשה פון קידוש החודש שטייט, החודש הזה, הזה. וויפיל איז, וואס איז הזה? זה איז גמטריא וויפיל? 12. 12 חדשים. דאס איז נאך, איך טראכט יעצט אריין. החודש הזה שטייט די ווארט הזה, כתיב התם און דארטן ביי די שירה שטייט זה קלי ואנוהו. גלייך מיך צו, איין פסוק צום צווייטן פסוק, אזוי ווי ביי שירת ים האבן זיי געזען די שכינה און זיי האבן געוויזן מיט די פינגער, אזוי אויך ביי קידוש לבנה איז מען מקבל די שכינה. ווען מען זאגט זה, איז עס א בחינה פון זה, זה, שיהיה וואלט קומען ווייזן מיט די פינגער, ווייזט מען מיט די פינגער, זה. תנא דבי רבי ישמעאל, דאס איז א גמרא וואס יעדער קען, ווייל מען לערנט דאס ביי קידוש לבנה. תנא דבי רבי ישמעאל האבן געלערנט א ברייתא, די ישיבה פון רבי ישמעאל, אלמלא זכו ישראל, ווען די אידן וואלטן נישט זוכה געווען צו קיין אנדערע מצוה, אלא להקביל פני אביהם שבשמים, נאר איין מצוה פון מחדש זיין לבנה כל חודש וחודש, יעדן חודש, וואס דאס איז אזוי ווי מקבל ביי זיין פני שכינה, אזוי ווי צום יעצט גערעדט, דיין וואלט שוין אליינס געווען גענוג דאס א זכות פאר די אידן. אמר אביי, האט אביי געזאגט, וויבאלד ס'איז אזא שטארקע זאך אז ס'הייסט כאילו מ'איז מקבל פני השכינה, הילכך וועגן דעם, נאמרני מעומד, די ברכה זאל מען זאגן שטייעדיג לכבוד פון די שכינה, מ'שטייט יעצט דארטן אזוי ווי מ'איז מקבל די שכינה, אזוי זאל מען שטיין יעצט דארטן, און מ'זאל שטיין מיט א מיט א אימה און א יראה אז מ'שטייט יעצט פארן שכינה. און אמר זיך פעם אחת בחודש. יא, זעלבע זאך. פעם אחת בחודש, נישט כל חודש וחודש. קוקסט אריין אין רש"י, זעסטו דארטן, אילו לא זכו למצוה אחרת אלא זו שמקבל פני שכינה פעם אחת בחודש, אמר אביי, הואיל ומקבל פני שכינה הוא מעומד בו לבריך מן הכבוד שכינה שהוא מקבל. okay. מריימר מזיטרא, מריימר מזיטרא געווען זייער גרויסע צדיקים, זענען געווען זייער אלטע מענטשן. ס'איז נארמאל, יעדע אלע זאכן האט מען זיי געלאזט זיצן זיצעדיגערהייט, אבער דאס, מחשפי, זיי האבן געבעטן מ'זאל זיי אונטערהאלטן מיט די אקסלען, מ'זאל אויף מ'זאל זיי אויפהייבן פארן כבוד השכינה, מ'זאל זיי אויפשטעלן, און מברכו זאלן זאגן ברכת לבנה שטייענדיגערהייט. אמר ליה רב אחא לרב אשי, האט רב אחא געזאגט צו רב אשי, במערבא מברכין ארץ ישראל זאגט מען די ברכה אויף די לבנה אזוי, ברוך מחדש חדשים. finish. אמר ליה האט רב אשי געזאגט, העהעהע, דאס, האי נשא דידן נמי מברכי, די קורצע ברכה קענען אונזער פרויען אויך זאגן דא אין בבל. פארוואס דווקא די פרויען? ווייל ס'איז דא א גאנצע מהרש"א איבעראל רעדן וועגן דעם, אז ס'איז א מצוה עטליכע שעה זמן גרמא, ווייל ס'איז די זמן, מ'קען עס נישט אייביג מאכן חידוש לבנה, מ'דארף עס מאכן נאר א certain time, so פרויען דארפן עס נישט מאכן, אנדערע זאגן אז וויבאלד פרויען זענען נישט אייביג אין א state of mind זיי קענען מאכן א ברכה מיט די שם ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, זאגט ברוך מחדש חדשים. אבער ער מיינט צו זאגן אז דאס קענען פרויען ביי אונז אויך דא זאגן, וואס זאגסטו דא דא? אלא זאגט ער ניין, נישט אזוי, נאר וואס דען, כדרב יהודה, מען דארף עס זאגן אזוי ווי רב יהודה, וואס האט רב יהודה געזאגט? אמר רב יהודה, רב יהודה האט געזאגט מען דארף מאכן ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, ברוך וכו', אשר במאמרו ברא שחקים, וואס plain מיט זיין זאגן האט ער באשאפן די הימלען, די אייבערשטער'ס מאמר האט אונז אויסגעלערנט יהי אור, יהי אור. ער האט אונז אויסגעלערנט אז די מויל איז אזוי powerful אפילו פאר אונז, אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט אין די זוהר, אז א מענטש קען מיט איין מויל, מיט איין ווארט, מיט איין מצוה, קען ער מאכן ועשיתם אותם, ער קען מאכן ס'זאל געשען זאכן. אברא כדברא, אברא כדברא, וואס מיינט אברא כדברא? אברא איך וועל באשאפן, כדברא אזוי ווי איך רעד, מיט מיין מויל. די מויל האט א מורא'דיגע כח אז ס'קען ממש טון, אויפטון זאכן. און דאס האט אונז דער אייבערשטער אויסגעלערנט ביי די בריאת העולם, אשר במאמרו, מיט זיין זאגן, ברא שחקים האט ער באשאפן הימלען, וברוח פיו, נאר מיט די אטעם פון זיין מויל כביכול, כל צבאם, איז די גאנצע הערשאפט פון הימל, די זון, די לבנה, די שטערנס, באשאפן געווארן. חוק איז זמן, אז חוק איז א באשטימטע צייט, איז זמן, און א און א זמן נתן להם, האט דער אייבערשטער געגעבן פאר די זון די לבנה, אז פונקטליך ווי לאנג איז זיין cycle זאל זיין ער דרייט זיך ארום, שלא ישנו את תפקידם, זאל נישט זאל נישט טוישן זיין אויפגאבע, זייער גאנג ארום די גאנצע וועלט, ששים ושמחים, זיי פרייען זיך אויסצופירן לעשות רצון קונם, אויסצופירן די רצון פונעם אייבערשטן, פועלי אמת זענען אמת'דיגע ארבעטער שפעולתם, וואס זייער ארבעט פירן זיי אויס אמת מיט א אמת'דיגקייט. פונקט אזוי ווי זיי זענען באפוילן געווארן און זיי טוישן זיך נישט, ס'גייט שוין אריבער טויזנטער יאר און זיי דרייען זיך נאך אלץ אזוי מיטן זעלבן דאס. וללבנה אמר, צו לבנה האט דער אייבערשטער געזאגט, שתתחדש, אז זי זאל זיך באנייט ווערן יעדן חודש, עטרת, עטרת איז די קרוין, עס טייטש לבנה אמר שתתחדש, ששים ושמחים, אז אפילו ווען ער ווערט קלענער פרייט ער זיך נאך אלץ, זאגט דער מהרש"א. עטרת מיינט זאגן די קרוין, דאס ווערט צוגערעכנט צו דוד המלך, וועגן דעם זאגט מען דוד מלך ישראל חי וקיים ביי קידוש לבנה, תפארת, זאל זיין א צירונג און א שיינקייט, לעמיתי בתים צו די מענטשן פון דער וועלט, וואס זיי ציילן זייערע חדשים לויט די לבנה, ווער זענען זיי? די אידן. שהן עתידין להתחדש כמותו, אז אויך די אידן וועלן אין גלות באנייט ווערן ארויסצוגיין פון גלות און באנייט ווערן מיט די מלכות פון בית דוד. ולפאר ליוצרם, זיי וועלן לויבן זייער באשעפער, על שם כבוד מלכותו, צוליב די כבוד פון זיין מלוכה. ברוך אתה ה', געלויבט ביסטו דער אייבערשטער, מחדש חדשים, וואס ער באנייט די לבנה יעדן חודש. הטובים מאורי שברא אלוקינו יצרנו בדעת בבינה וה' אוי כח הגבירה נשמה להיות משה לגרת תיבה מלאי זה ימים וגנויגן נו אז איבער כל שמחים בצאתם וששים בבואם עושים בהם רצון אוי ויען שוין די הייליגע זוהר וויפיל צייט האלט מיר שוין יעצט? 58. 58, די צייט לויפט. okay. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, די זוהר הקדוש גייט יעצט זאגן א מורא'דיגע זאך. א פרוי וואס איז א ירא שמים, א ערליכע פרוי, איז נישט נאר selfish פאר זיך, נאר טראכט אויך וועגן מענטשן ארום, טראכט אויך פון מענטשן פון איר משפחה, פון איר מאן און פון אירע קינדער, און זי וויל די בעסטע פאר זיי. so א כשר'ע פרוי איז געגליכן אזוי ווי א גפן פוריה, אזוי ווי א גפן, וואס הייסט א גפן? א גפן איז א וויינשטאק וואס איז, מ'קען נישט מיט דעם מאכן קיין קיין מרכבה פון אנדערע מינע פרוכטן אריין אין דעם, א גפן געבט ארויס די פירות ווי ס'דארף צו זיין, אזוי אויך א צניעות'דיגע פרוי איז נאר פאר איר מאן און זי געבט ארויס גוטע קינדערלעך, פירותיך מתוקים, זי געבט ארויס גוטע פירות. חס ושלום אויב זי לאזט אירע האר אפן, דאס הייסט די האר דארף זיין באדעקט, כל, ס'דא כל באשה ערווה, ס'דא שער באשה ערווה, א שער פון א פרוי דארף זיין נאר פאר די מאן, דאס איז א individual וואס איז personal און ס'איז private, ס'איז נישט געמאכט פאר אנדערע מענטשן דאס צו זען, אזוי ווי א פרוי האט חתונה ווערט איר האר מקודש אזוי ווי כאילו נאר פאר פאר די מאן, און דעם איז זייער וויכטיג אז מ'זאל דאס צודעקן, איך געדענק איך בין אמאל געווען אין דזשערבא מיט א גרופע וואס איך האב געברענגט דארטן, און די פרויען האבן געהאט שייטלעך, און די אידן דארטן זענען זייער פרומע אידן, זיי זענען שוין פון חורבן בית מקדש השני, זיי האבן זיך, זיי זיי האבן נישט, קוקן אן, זיי זאגן, וואס פשט אז פרויען גייען מיט האר אפן? איך מסביר געווען אז ניין דאס איז שייטלעך, זיי האבן נישט געקענט פארשטיין. פארוואס דעקסט עס איבער מיט דעקסט איבער מיט אנדערע? okay שוין, ס'איז נישט זייער אייגענע האר, okay זיי האבן זיך אביסל בארואיגט, אבער זיי האבן נישט געקענט פארשטיין, און די גאנצע בעצם די ריכטיגע זאך איז אינגאנצן אראפבינדן און איבער יו נאו צודעקן די האר אז די האר זאל נישט ארויסגעזעהט ווערן. so די האר איז געמאכט געווארן צו זיין special נאר פאר די מאן, און טאמער דעמאלט און טאמער עס איז עס איז אויף אזא אופן און ס'ווערט באדעקט אזוי דעמאלטס איז ער זוכה אזוי ווי א גפן פריו ירכתי ביתך אז ער קען זוכה זיין צו זיין גוטע פירות. און ער גייט מסביר זיין דא אז חס ושלום טאמער איינער איז אז מ'זאל זיין צניעות'דיג, מ'זאל זיך מ'זאל זיך האלטן אזוי ווי עס דארף זיין, און טאמער נישט קען עס צוקומען צו זייער dangerous זאכן, זייער שרעקליכע זאכן, און במילא זאל מען זייער אפגעהיטן זיין מיט דעם. לאמיר אריינגיין אזוי אזוי. רבי חזקיה פסק, רבי חזקיה האט אנגעהויבן אזוי, אשתך כגפן פוריה, דיין ווייב איז אזוי ווי א גפן א וויינשטאק פוריה, ירכתי ביתך וגומר. מה גפן לא מקבלת עלה אלא מדידה, אזוי ווי א גפן איז נישט מקבל אויף איר קיין הרכבה נאר פון איר מין, כך איתתא דישראל, אזוי א אידישע ווייב וואס איז אריינגעגאנגען צו די חופה, זי האט שוין חתונה געהאט, קיימא בהאי גוונא, איז אויך אין זעלבן אופן, דלא מקבלה עלה אלא ההיא בר זוגה, זי איז נאר מקבל אויף איר, אזוי ווי שטייט הרי מקודשת לי, נאר פאר מיך, פאר זיך, דאס טייטש א מאן און א ווייב זענען for each other, כשפנינה, אזוי ווי א פייגל, דא, דלא מקבלה עלה אלא ההיא בר זוגה. א פייגל, כאטשיג וואס זי פליט ארום אין די גאנצע וועלט און זי קען האבן access צו אלע אנדערע, האט זיך זי זיך איר פאר, און מיר זעהן אייביג א פייגעלע ווען זי פליט, פליט אייביג מיט נאך א פייגעלע צוזאמען מיט איר. יא? זיי זוכן אייביג, קומט אן, גלייך מאכט זי נאך איין. און לויפט ער ווייטער. so די יונה, די יונה, די טויבעלע. לא מקבל אלא ההיא בר זוגה, ווייל דא כגפן פוריה בירכתי ביתך. זאגט ער וואס הייסט פוריה? מאי פוריה? כמו דאת אמר פורה ראש, פורה פוריה קען מען טייטשן אויכעט אז מען לאזט וואקסן און בליען, פורה, מען לאזט וואקסן, פורי, פרוכט, לאזט וואקסן, די זעלבע זאך אזוי ווי פורה ראש לאזט וואקסן פוריה מיינט פורחת אז ס'בליט, דאפיקת ענבים לכל סטרא, אזוי ווי די וויין די וויין שטאק איז אנדערש ווי די רעגולער בוים, די רעגולער בוים וואקסט א גרויסע stem און אויבן פליט ארויס, ביי די וויין שטאק איז נאך פון אונטן איז שוין איז שוין דא פון אלע זייטן איז דא צווייגעלעך וואס קומען ארויס און עס קומען ארויס טרויבן פון איבעראל, אזוי אויך א אידישע א ערליכע פרוי איז אזוי ווי א כגפן פוריה אז זי איז זוכה פון אלע זייטן אז ס'זאל זיין גוטע וואוילע קינדער. ואון, און וואו איז דער פלאץ? בירכתי ביתך ולאו לבר בשוקא. אפילו אינעווייניג אין הויז און נישט אינדרויסן, אינדרויסן אין גאס זיכער נישט, וואו באלאנגט, וואו באלאנגט אז די צניעות? אז זיין אפילו אינדערהיים, ווייל ס'שטייט כל כבודה בת מלך, ווי איז די כבוד פון א בת מלך? פנימה, אינעווייניג. בגין דלא תיתי לשקרא בברית עילאה, כדי עס זאל נישט צוקומען צו מועל זיין אין די די דערהויבענע בונד, אין די ברית. וואס הייסט די ברית? שלמה אמר, שלמה האט געזאגט אז פאר א זונה זאגט מען העוזבת, די וואס האט איבערגעלאזט אלוף נעוריה, איר young sweetheart, childhood sweetheart, וואס איז א יונגע, א יונגע best friend, ואת ברית אלוקיו, האסט איבערגעלאזט דיין בונד מיט דיין גאט, שכח האסטו פארגעסן, און ביסט געגאנגען ערגעץ אנדערש, מאן ברית אלוהיו, ההיא אסא דאיקרי ברית, והיא אתקשרה ביה, בגין כך בירכתי ביתך, וויבאלד זי איז connected צו איר מאן, איז דאס איר, דאס דארט באלאנגט זי, און אז זי גייט און זי געבט פאר א צווייטן pleasures און אנדערע אופן, גייט זי ארויס פון דעם בונד, איז זי מועל כאילו, זי איז בוגד כאילו אין איר מאן, און אויך אין די מאן פון אויבן, וואס הייסט, די שכינה, די קודשא בריך הוא. אמר רבי חזקיה, תנבא ליתא על ההיא בר נש, ער זאגט אז ס'איז א. א משוגעת, א טרפה הדעת, לייסע על היבא נאש, די שווק לאינסי וואס לאזן זייערע פרויען, די סחזר מסער די ריישי לבר, אז זאלן לאזן זייערע האר זאל געזען ווערן פאר דרויסן. ודו אחד מאינן צניעותא דביתא. און דאס איז איינע פון די וועגן פון זיין צניעות'דיג אין די הויז. ואיצא דאפיקת מסער די ריישי לבר, להסתכן דערביי, איינער וואס איז יא, ער איז נישט נזהר אין דעם, נאר זי נעמט ארויס איר האר אינדרויסן כדי צו מהנה, זי מאכט אנדערע, זי באשיינט זיך דערמיט, אז זי זעט אפילו נישט איר האר, נאר אנדערע זאלן עס זען, איז זי גורם א שרעקליכע זאך, גורם איז כניסה לביתה, זי גורם אז די channels פון עשירות זאלן נישט קענען דורכגיין, און ס'ווערט אז ס'ברענגט א ארעמקייט, וגורם לבנוה דלא יתחשב בדרא, און ס'איז אויך גורם אז די קינדער זאלן נישט זיין anything important אינעם דור, זאל נישט זיין קיין זאך עפעס א מורא'דיגע קינדער. וגורם איז נאך גורם נאך א זאך אז מילה אחרא דשרי בביתא, אז ס'איז דא א אנדערע רוח פון די סטרא אחרא וואס איז שורה אין די הויז. מיין גורם דא, וואס ווער איז דאס גורם דאס? ההיא שערה דאס חזן מרישא לבר, די האר וואס ווערט געזען פון דרויסן. אויף די בארד, ניין? וואס? אויף די בארד. נישט אן די בארד. איז עקסטערע זאך. און מה בבית ההיא? דא רעדט מען פון די האר פון א פרוי זאג. און מה מה דאך בבית ההיא? אז אין א הויז דארף מען זיין צניעות'דיג און watch ן אז ס'זאל זיין צוגעדעקט, כל שכן בשוקא, דארטן איז דאך שוין א פראבלעם ווייל ס'איז נישט נאר א חוטא נאר ס'איז א מחטיא, ס'מאכט אנדערע זאלן זינדיגן דורך דעם. וכל שכן חציפותא אחרא, און כל שכן די. אויב זי פירט זיך אין נאך חציפות'ן, אנדערע חציפות, אז זי גייט מיט מיט בגדי פריצות אדער מיט א קול באשה, און בגין כך וועגן דעם, אשתך כגפן פוריה בירכת ביתך, אז טאמער זי פירט זיך יא אויף גוט, העט זי האבן גוטע קינדער און אלע גוטע זאכן. אמר רבי יהודה, שער דרישא דאיתתא דאתגליא, די האר פונעם קאפ פון א פרוי וואס איז אפן, גרם שער אחרא לאתגליא, איז אויך גורם פאר אנדערע האר וואס איז רוחניות'דיגע האר, וואס די מזיקים זענען שולט דארטן אויף דעם, און איר פגמלה און זאל איר שאטן, בגין כך בוי איצל אפילו תסירה דביתא לא יחמא שער אחד מרישא. דארף זי אויך זען אז אפילו אינדערהיים זאל זי זיין גוט ארומגעבינדן אז די ווענט זאלן נישט זען איר האר, כל שכן לבר, זיכער און אויפן גאס זאל נישט ווערן געזען. תא חזי קום און זע. כמו בדחירה שערה היא חומרא דכורא, אזוי ווי ביי א מאן שטייט אויך אז לאנגע האר פאר א מאן איז דא די קליפות וואס כאפן זיך ארויף דערויף, נישט אזוי שטארק ווי ביי א פרוי, וועגן דעם דארף עס, דארף מען, ס'זאל נישט זיין, מ'זאל נישט אויפדעקן די האר ביי א איד, זאגט מען אויך ס'זאל זיין צוגעדעקט א קאפל, און מ'זאל נישט לאזן וואקסן קיין לאנגע האר, אבער איך, און עס איז א הארבע זאך, הכא נמי לנוקבא איז די זעלבע זאך אויך ביי א פרוי. אז די קליפות, די חצונים, לייגן זיך ארויף דערויף. פוק חמי, קום, גיי ארויס און זע, כמה פגימה גרם ההיא שערה דאיתתא, וויפיל עס איז גורם די פרוי'ס האר וואס איז, וואס עפנט זיך, וואס איז מתגלה. גרם לעילא, ס'איז גורם א פגם אויבן אין די מלכות, און גרם לתתא, און ס'איז אויך גורם דא אונטן אז ס'איז מתגבר דינים. גרם לבעלה דאתלטיא, ס'איז אויך גורם אז איר מאן ווערט געשאלטן, אז וויאזוי גרם מסכניתא אז איז גורם אין עניות. גרם מילה אחרא בבית איז אויך גורם אז ס'זאל זיין א סטרא אחרא אין די הויז, א negative energy. גרם דיסלק חשיבותא מבנוי איז גורם אז די קינדער'ס חשיבות זאלן אוועקגיין פון אירע קינדער. רחמנא לישזבן, כ'האב פאריגע וואך, איינע פון די פריערדיגע זוהר'ס האב איך אויך געזאגט רחמנא לישזבן, און איינער זאגט מיך, די ערשטע מאל איך הער דאס, כ'האב געמיינט רחמנא לישזבן, מיין רבי האט געזאגט אין חדר, נישט געוואוסט וואס ס'מיינט. זאגט מיר אבער האסט נישט געטייטשט. כ'האב עס יא געטייטשט, האט ער נישט געכאפט אז דאס איז די טייטש. די טייטש איז רחמנא לישזבן, רחמנא מיינט דער אייבערשטער, לישזבן זאל אונז ראטעווען. השם יצילני. רחמנא לישזבן מיינט השם יצילני. דער אייבערשטער זאל אונז ראטעווען. מחציפה דלהון פון אזעלכע פון די זייערע חציפות. ווייל דא בוי איצל איז קאסי בזבוי די בית וועגן דעם איז זייער important אז מ'זאל זיך צודעקן אפילו אין די corners אין די הויז, ווי עבדות קיים, און טאמער טוט מען אזוי, מאי כתיב וואס שטייט בניך דיינע קינדער כשתילי זיתים וועלן זיין אזוי ווי שתילי זיתים, מאי כשתילי זיתים? א מה ביי זית, מה זית, אזוי ווי א זית דא, דער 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 olive, בין בסיסבא, בין בקיטא, סיי אין די ווינטער און סיי אין די זומער לא יתאבדו טרפו ווערט נישט פארלוירן אירע בלעטער, ותו דאשתכח בי חשיבות יתר על שאר אילנות, און אלעמאל האבן זיי א חשיבות נאך מער ווי אלע אנדערע ביימער, כך בנאה אזוי אויך אירע קינדער סלקין בחשיבה על שאר בני עלמא, וועלן ווערן עס אלע און ארויפגיין מיט אזא חשיבות מער פון אלע אנדערע קינדער פון די וועלט. ולא עוד, און נישט נאר דאס, די ברכות וואס א מענטש האט פון דעם, ער איז דער בעל המתברך בכל, דער מאן ווערט געבענטשט מיט אלעם, וברכהן דלעילא, פון ברכות פון אויבן, ברכהן דלתתא, און ברכות פון דא אונטן. וויאזוי? מיט וועלכע ברכות? בעשרה, מיט עשירות, בבנין, מיט גוטע קינדער, בבני בן, מיט אייניקלעך, אלע מיני ברכות קומען מיט דעם וואס א פרוי קען protect ן איר האר זאל זיין נישט אויפגעדעקט פאר אנדערע מענטשן. הדא הוא דכתיב, דאס וואס שטייט, הנה כי כן יבורך גבר ירא השם. וויאזוי קען, וויאזוי ווערט מען געבענטשט דער מאן ירא השם? בכתיב יברכך השם מציון וראה בטוב ירושלים כל ימי חייך וראה בנים לבניך, אז זענען דיינע קינדער זענען דיינע קינדער שלום על ישראל. ישראל איז די בחינה פון יעקב איז די בחינה פון ישראל, ישראל איז סבא קדישא. און נאך א רמז האב איך געהערט פון מיין טאטע אמאל אז אז מען איז אפגעהיטן מיט די שער, שער, שער איז האר, איז אויך די אותיות, אז מען דרייט עס ארום זעט מען עס איז אותיות עשיר, ברענגט עס עשירות. אינטערעסאנטע מעשה, די אנהייב וואך באקום איך א message פון איינעם, פון איינער וואס איך קען, און ער זאגט מיר איך וויל share ן מיט דיך א מעשה ווייל איך זע איך לערן יעדן טאג דיין חק, און פארדעם, איך האב דאך געקויפט א חק ווייל איך וויל מיטהאלטן, cheat איך, איך קוק אריין דארט שנעל, איך וויל זען וועלכע subject מען גייט היינט discuss ן, און אזוי לערן איך עס. האב איך געזען אז מ'גייט לערנען די זוהר וועגן דעם, I wanna share a story זאגט ער מיך. איך, ער פארציילט מיך, ער איז, מ'רעדט דא נישט פון קיין פארפרומטע חניאקישע whatever, עכט איינער וואס איז א נארמאל א בחור'ל, חתונה געהאט, זוכה געווען חתונה געהאט. און ער זאגט אין די beginning, זיין ווייב איז געווען, קודם איז געווען אזוי ווי נישט אזוי ווי אזוי snowed איז געהאנגען אזוי האלב אראפ און אזוי, און צוביסלעך איז שוין געווארן אזוי אז אינדערהיים איז געווען א נארמאלע זאך אז זיך ארום דרייען אן קיין דאס, ס'האט אים גע bother ט אבער ער האט נישט געוואלט ווי מ'זאגט מאכן קיין אייבער, האט קוים חתונה געהאט יעצט. למעשה איז געווען אז ער האט געווארט צו האבן קינדער, ס'איז אדורכגעגאנגען א יאר צוויי, צוויי און א האלב יאר, ער איז געגאנגען צו דאקטוירים, דאקטוירים האבן אנגעהויבן צו זאגן שרעקעדיגע זאכן פאר אים, נישט געוואוסט וואס טו איך דא, דארט האט מען געדארפט נעמען certain treatments, certain דאס און יענץ, און ער איז אריין צו א גוטע איד, א צדיק, און ער האט געזאגט אז די דאקטער האט געזאגט אונז זאל מען דאס און דאס טון, און פון די אנדערע זייט, אונז האבן אליינס געמאכט א חשבון, אונז האבן געטראכט אז אפשר זאל מען עס ווערן נזהר מיט דעם, און זיך גוט צודעקן די האר, האט דער צדיק געזאגט, איך זאג דיך צו, אז זיך צודעקן די האר איז זיכער, און זי האט זיך געלערנט די זוהר, ס'גייט קומען ירכתי בניך כשירי זיתים, ס'איז א הבטחה וואס די זוהר זאגט דא. דער האט צוגעדעקט זיין האר, און גלייך נאך ער געמאכט די decision, גלייך נאכדעם איז אריין געקומען results, און סעמען דאווען מלכה גייער און חס ושלום מיין רבי לא מנח שלום ישראל, זאגט אים איך וויל, איך וויל זאלסט מפרסם זיין די, because איך האב מיך דעמאלטס אונטערגענומען אז ס'איז אזא זאך, און ער איז נישט קיין מענטש וואס איז באמת אזא צעגאטן צעליידט וואוילער מענטש, טשעפעט נישט קיינעם, אבער ער האט געזען א אפענע זאך, ער זאגט אז ממש גלייך נאכדעם האט ער געזען unbelievable די results, ס'איז געווען straight up, צוויי און א האלב יאר וואס ער מוטשעט זיך, און ער באקומען די results, so מ'זעט אז יו נאו, מ'קען מ'קען אפהיטן אנדערע מענטשן און מ'קען זיך אליינס, מ'טוט פאר זיך גוטס, מ'טוט נישט קיין שלעכטס פאר זיך ווען מ'טוט, מ'היט זיך אפ מער און מ'איז מער protective און מער טוט די ריכטיגע זאך. שוין, זאג מיר הייסט די רמב ם הלכות תפילה פרק ז'. ושבחו חכמים. די חכמים האבן אויסגעלויבט למי שקורא זמירות בספר תהילים, דער וואס דער וואס זאגט יעדן טאג די קאפיטל תהילים, וועלכע קאפיטל תהילים? די פסוקי דזמרה. האסט אמאל באמערקט מ'איז דאווענען, ווי לאנג מ'הייבט נישט אן די ישתבח דארטן, האלט מ'זאגט תהילים א גאנצע צייט. פון אנהייב אן, יעדער איינער מזמור שיר חלק ז' תהילים, נאך ברוך שאמר הייבט זיך אן דארטן מזמור סודות תהילים, אשרי איז תהילים, הללוקה איז אלעס זענען תהילים, יא ביז די לעצטע הללוקה ביז ברוך שם לעולם אלעס איז אלעס תהילים. וכבר נהגו לקרות פסוקים לפניהם ולאחריהם, מ'פירט זיך מ'זאגט פסוקים פאר תהילה לדוד דאס מיינט אשרי, וועלכע וועלכע מזמור הסודו, מ'זאגט פסוקים נאכדעם דאס איז ויברך דוד. דאס איז עקסטערע זאך, איינער זאגט מיר די אהבה רבה האט אים געמאכט אזא מין רושם, נישט נאר שבועות, נאר זייט דעמאלטס יעדן טאג ווען ער זאגט אהבה רבה, געבט אים עס א מורא'דיגע זאך, ער פרעגט מיך צו איך קען פארלערנען נאך זאכן, so מערטשעם next זאך וואס איך וויל פארלערנען איז ויברך דוד, דאס איז עקסטערע מורא'דיגע מורא'דיגע לימוד די גאנצע זאך, okay. ותקנו ברכה לפני הזמירות, מתקן מען זאל זאגן א ברכה פאר די קאפיטלעך, והיא וועלכע ברכה איז עס? ברוך שאמר. דאס איז די ברכה פון ברוך שאמר, ברכה לאחריהם, מען זאגט א ברכה נאך די קאפיטלעך, וועלכע ברכה דאס איז? ישתבח. איז ברכה פון ישתבח. ואחר כך מברך על קריאת שמע, נאכדעם זאגט מען ברכה פון פאר קריאת שמע, דאס איז די אהבה רבה, וקורא קריאת שמע און מען ליינט קריאת שמע. יש מקומות שנהגו בהן לקרוא בכל יום אחר שמברכין ישתבח שירת הים. ס'דא פלעצער וואס זיי זאגן יעדן טאג די שירה וואס די אידן האבן געזינגען פאר די ים, און דאס זאגן זיי נאך די ברכה פון ישתבח, פאר די ברכה פון יוצר אור. אונז זאגן עס פארקערט, יא? ואחר כך מברכים על שמע, נאכדעם זאגן זיי ברכות פון קריאת שמע, ויש מקומות שקורין שירת האזיני. ס'דא פלאץ וואס מ'זאגט דארטן נאך ישתבח פאר יוצר אור די שירה פון פרשת האזיני. ויש יחידים שקורין שתי השירות. ס'דא מענטשן וואס זאגן ביידע שירות, סיי אז ישיר און סיי האזיני. הכל לפי המנהג, יעדער לויט ווי די מנהג אין יענע שטאט איז. זאגט דער ספר חסידים מוסר סימן סמך בית, אשרי איש ירא את ה' במצוותיו חפץ מאוד, וואויל איז דער מענטש וואס האט מורא פונעם אייבערשטן און וויל זייער גערן טון די מצוות. דרשו חכמים די חכמים געדרשנט אויף דעם פסוק, אשרי, וואויל איז דער מענטש העושה תשובה, דאס טוט תשובה כשהוא איש, ווען ער איז נאך א מענטש, וואס הייסט מענטש? כלומר כשהוא בבחרותו, ווען ער איז נאך א בחור, און נאך אין זיין יוגנט, ובעזו, נאך שטארק, שיצרו תקפו, ווען זיין יצר הרע איז נאך שטארק, והוא מתגבר עליו, און ס'שטארקט זיך אויף אים, דאס מיינט צו זאגן, א מענטש איז א אלטע מענטש, האט זיך מוחל עבירות, ער איז שוין אלט געווארן, יעצט ביסטו מוחל עבירות, שכוח, ווי ביסטו געווען ווען ס'האט געבויערט אין דיך די פלאם, okay, so זאגט ער, דעמאלטס איז די עיקר, די שטערקסטע זאך איז צו קענען תשובה טון ווען מ'איז נאך יונג און פריש. נאך האבן די חכמים חזל גע'דרש'נט, במצוותיו חפץ מאוד, ווען ער טוט זיינע מצוות וואס די אייבערשטער האט געהייסן זאל ער טון מיט א גערן, מיט א מיט א חפץ, ווייל ער וויל, ווייל ער וויל עס טון, איך וויל טון, אזוי ווי צום משל במצוותיו, מצוה, connected, איך וויל connect ן צום אייבערשטן, וויל איך טון זיינע מצוות, ולא בשכר מצוותיו, נישט ווייל איך גיי באקומען שכר, נישט וועגן ווייל איך גיי גיין גן עדן, ניין, איך וויל טון פאר באשעפער, איך בין איך וויל זיין אזוי connected צום אייבערשטן, אז אפילו ער זאגט מיך יעצט דו גייסט נישט באקומען שכר פון דעם, I still wanna do it. והיינו דתנן, דאס האבן געלערנט אין די משנה, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס ושכר. איך וויל נישט טון, אה, ווייסט פארוואס וויל איך טון די אלע מצוות? ווייל איך גיי באקומען points, איך גיי אריינגיין אין גן עדן. טו עס נישט פאר דעם. טו עס ווייל דו ביסט עכט connected, דו האסט אזוי ליב די אייבערשטער, דו ווילסט טון זיינע מצוות. און because אזוי האט ער געהייסן. I don't care, מוחל מצוות, מוחל שכר, מוחל גן עדן, איך וויל just wanna do it. לעולם יחשב אדם כאילו קיבל שכרו. אייביג זאל דער מענטש רעכענען אזוי ווי ער וואלט שוין באקומען שכר פאר זיין מצוות. און איינמאל ער ווייסט ער האט שוין באקומען אלע שכר פאר די מצוות, וישם על לבו כדברים אלו. טראכט ער אריין אין הארצן אזעלכע רייד, מי יתן, הלוואי, שבכל הימים אוכל לתקן את המעוות אשר עויתי. הלוואי אין די יארן וואס איך האב נאך צו לעבן, זאל איך קענען פאררעכטן אלעס וואס איך האב קאליע געמאכט און פארקרומט ביז יעצט. וכל מה שאני עושה מן הדין אין לי תשלום שכר בזה. און זיי טראכטן אין הארץ, אלעס וואס איך טו יעצט, די אלע תורה ומצוות, קומט זיך מיר נישט לויטן דין אז זאל מיך באצאלן דערפאר, כי כל מעשי, אלע מיינע מעשים, אין תועלת לתקנה על כל עוונותי, אלע מעשים מעשים טובים, אלע מצוות וואס איך טו, קען נישט העלפן, קען נישט פאררעכטן וואס איך האב קאליע געמאכט, והלוואי יועיל לי שלא אעמוד בדין, הלוואי זאל מיר עס העלפן, איך זאל נישט דארפן שטיין צום משפט, וגם אם הוא צדיק גמור, אפילו א מענטש וואס איז א אמת'ער צדיק, און מימיו לא עשה רע, האט קיינמאל נישט קיין שלעכטס נישט געטון, אין לו מן הדין שום שכר, קען אויך נישט מאנען מיט דעם דין אז מען זאל באצאלן פאר זיין תורה ומצוות, כי לו יחיה אלף שנים פעמיים, אפילו ער זאל לעבן צוויי מאל טויזנט יאר, לא יוכל לשלם גמול אחת מהקטנות שבקטנות מהטובה שהקדוש ברוך הוא עושה עמו. אין other words, א מענטש זאל נישט טראכטן די גאנצע צייט, איך טו דאס ווייל איך דארף שכר, דאס ווייל גן עדן, לאז אפ דאס, ווארף דאס ארויס, delete עס אינגאנצן. ווער אזוי connected, און הייב אן צו טראכטן, אויב דארף איך באצאלן דעם אייבערשטן פאר אלע טובות וואס ער געבט מיך, איך קען לעבן 2000 יאר, לי ליחיה גבה גבה, ווי זאגט איך געוואשענע אויפן לא גברתי בחשבוניו, לא גברתי בחשבוניו, לא גברתי, לא גברתי בחשבוניו, לא גברתי, לא גברתי. 2000 מאל קען איך איבערזינגען דאס נאכאמאל, איך האלט נישט קענען אנקומען צו בחשבוניו. אן די חשבונות, plain און simple, I wanna be close to you רבונו של עולם. רצוננו לראות את מלכנו, איך וויל plain זיין connected צו דיך. And that's it. לאז שוין אלעס איבער פאר אן אנדערעס מאל, דו שוין זען די שכר ווען עס וועט אנקומען דארטן. But don't do it now for the points, for scoring points. טו עס יעצט ווייל דו ווילסט, דו קומסט פארן אייבערשטן אלעס, ער קומט דיך נישט גארנישט, און אלעס וועט שוין זיין, עס וועט זיין די connection. ברוך השם לעולם, מן העולם, אמן ואמן.